Adioma, Azizu Hazretu Herke Lutrgomo Dadioma, Bishme Duhodro Osuroyo Besnarin Augsburg, Komanan Hub Shaino Bishlomo Azizu. Sihoena Adioma, Alaimso, Dasio Muafro Turkia, Wahnaste Karioiz, Shamina Abu Masieda, ومتعكسنا وترجمانو صحوهنا غلبة اديوما تحضيرو هركي بينوثينا ودمحكيولان على شو شوطي علي ايكانو يوثو حاريتو اكتويل تكتيو بو افرو تركيا و ويمكن ديلو نويث وعميدا هيدر بوكوه تاثير علي وازدقي نوشوه Haydar Boko Midoshi Bu Afro Türkiye. Adioma tam bu yamo dadioma meqim shato khanman ko kuzi yang matenol bolehu havi u mahyo u terror Paris demaif bamo mawat amo bu bimdithot Paris be Fransa ادي اما حويله شاتو وخد كذعيتو اني بنشنه اني بنشنه هاوي شحلوفه هاوي شحلوفه ببريثو كولا واشحلوفاني وعامو كوميتاثر غلبة ابي واشو شوتت كوه كبعد باوروبا وكبعد بدول حريني بافر حريني كو محوي من شحلوفه بريثو هيدر بوم شحلفو ويمكن علو شحلوفانو علو شحلوفانو دهاوي بوغفرو تركيا استي وضيفيضا وحوريضا داد يوما قد ما حكيو تاودي غلبة تاودي غلبة عثيتو تحضريتو اركبو ترقومانو تاودي معدست غلبة لا لام ترجمونه مترجمي مو تركي لو سريويو لو صبري ولو جمال وبشاينو بام تمثلونه دا شو توسيت كدنا دي محاضرة أركي خدو موت بو ديعيتو خدي متعكستو ديمقراطيتو وخدو كاريتاس ملفونو عز أقتاش بشاينو أبخستيو كطلبنو الكلخو ترجمو باسيمو Adioma tasadif, tasadif gdomano bshainiste l'athto, t'hadhiru arke bainothena, lawila zabno galabe balmania, hoedot ko madrisho b'muni, dhiaste athio muafro Turkia, ko mano bshmedu hodro bshaino, professor doktor onaran inciliyoglu bshaino. لطيف وداديما وحورو عبد المسيح كيبه كاريويف دمحك علي بروفيسور عثي كومانو منكو مدرشو وإيما أثيو وإيدر بوهاوي عني سوري عمو حضرو طبعا أما كوش كافافخو أما رخش حاميمي نقهرتو كومانو بشاينو بشلومو أثيو زينب توزدومان زينب أثتو تكتيو هي بوحضرو دازتق نوشوي تركيا وكتلا عسيروثو مزبنو ياريخو عمو عميدانستي متياقانو مقاد محكينو اعدو أعلى لكو مكفي موقع هي بوشورو يدو ترقومو قدمو على حايدا وقدمو علو فلحونيدا ديلو نويث الخو كل خو كطلبنا ترجمة باسيمو بس رم مكملو ومملذا كتوى أفتست لشيولة دوالخو وشايلو إن كتوى شيولة ودوبينا شغلنا عم حذوذي تودي لو مثاثخو وترجمة باسيمو وشموعو باسيمو يا شلومي مسيدي استي كمان تري خبر دمانو علي ضيف ايضا ميقرو ميقرتو كتيو اركي عمينا بروفيسور دكتور مينا اوناران انجليوغلو هي بروفيسور د انثروبولوجيو و دوروشيدا يعني لاتيو سياسي اني دورشي
اشير شي دعامي ميكو كوثن من عادات كتي نقصتر مسياسي مير يكنشيو يو ادراس الدثي بمناسباتي هي فايشو زبنو 4 يرحي بارمينيا وعدو كلا قعودو على كثوو تكثو على نر منوي كموينا قد كتبي بنر منوي يلقيتو قاميتو دوي واعمى هو يبمني حوثي جانيت ابراهام هي اويلا كونتاكت اعمى محكيلا امو اينا قد كتوا طامو شاميعو تكيتو عامو سريويو وثرويو بارمينيا بل للا قيونو شو وموخا يلقيت هذا هويو كايستو دول لقيتو عما هويو بمني موخا هاويلا انترستي زتر تحزيو نوشي معامي ذا لقيو عمي بلكي مدوني تحزيو تكثو علي تقدرو معبرو اللي بكثو ذا هي تامو فايشو 4 يرحي بو كيتو مؤسسي اسمها كاوكاسوس ريسيرش سنتر ارمينيا مؤسسة تدوروشي أكاديمويو هي أصل دي ذا من تركيا يو بعنقرة هم عبد لب مالتيبا يونيفرسيتي ستيب بيلكنت يونيفرسيتي وزبنا حارو يو وعدو بمني هيو كيتو بثوبو كاتوليكويو كاتوليش شتيفتو مفاخو خشولي عدو تامو يو لجن زبنو كمقريو كبعد كثوة علي زيارة إذا داديو ما استيش مو مقالة ميدي بمغالي طبعا لو ميديا اكاديمويو رابو بل يوخا خدكم رول قيتو دويو عمو عام ايضا فسيحو غلبة ديو ما تكتب اينو ثينا كتلا مقالات وكثوي عم غير نوشي دو كثويلة موخا غلبة فسيحو ثوي ربثو ديو ما تكتب اينو ثينا ويلكم بروفيسور كاريويث بلكي ميديا اورغانيسا عدو اي زينب قم خدمه وترقوميذا بثر من كاميلا نقاو كبوم شاليتو اشي ولفخو وبحاره دو نقاره دو قملت منا وترقومو الحذوذي و كيف كل حد فوش بو حضرو عند زيل اللو بيت هذي نقاره دو بشينو عفيتو وفقوث زينب شلومو روش باش فاريليوس مرحبا Başlangıçta öncelikle size ülkemdeki bütün yasaklı dillerde merhaba demek istiyorum. Hoş geldiniz. Ama bir bedayık. Ona belli şu an etkitne yasak Türkiye kulle müsallamonu aleyhu dumanku şeyin afiydu. Şimdi konuşmama başlamadan önce tabii benim alanım daha çok araştırma konularım soykırım tarihi üzerine. Bu anlamda 1915'te hayatlarını kaybeden tüm Süryaniler adına Seyfo adına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna kaldırmak istiyorum izninizle. Kmo yani bir münasebe du Seyfo tolbonu mukle khut qayan fi shira qatin tol ruh da sohdet mayiti dua mat fi dua mat khulis. Çoğunuzun tanık olduğu bugün 3. kuşak Süryaniler olarak dünyanın dört bir yanına dağılmış Süryani halkı nar taneleri gibi olan halkla ben Mor Gabriel Mahkemesi ile tanıştım. Mor Gabriel'e yapılan haksızlık üzerine sizlerle buluştum. Kuma adu ucil tiktatu datlo thud bıtır musayfu أدعونه وعمانه على درب ود قضية مور جابريل دين قدم سيكي أدنى رحو سيغا وطامو هذا عني تركيا ده سورياني açılımını hazırlayan ilk kişi benim. اشتغل ده هو دفتيحه على سوريو بتركيا إقامته إنونو دفتحه لي. Bunu yapmamın en büyük nedeni de bir başkası karşındaki acı karşındakinin acısını bilmek için yanında yer almak gerekiyor. Ya da bir halkı aşkla sevmek gerektiğine inanıyorum.
ومحبه حبيبه لنه. Lenin'in bir sözü var benim hayatımda şiar edindiğim. Siyah renk özgür olmadan beyaz renk asla özgür olamaz. Como كتله لينين مثله المعاصر على حياتكم رؤو تنقد اوكومود لوي لويله حيروثو حبورس الكويله بحضنا قحيروثو. Yani benim özgürlüğüm sizin özgürlüğünüzden geçer. Yani حيروثيك فيتو على دربو دي حيروثو. Yaklaşık 1,5 milyon insanın ana yurdunda kaderini değiştiren 1915 soykırımı, Anadolu denilen coğrafyada sadece İslam olmayan halkları yok etmekle kalmadı. Ekonomi millileştirildi, kültürel ve etnik soykırımlar, inançları, tarihleri yok edildi. Ya tahrip edildi bunlar ya da tamamen hafızalardan kazanırcasına reset edildi. Como usayfo de hay ben 1915 على عام لتوي يعني طايو طايو او مسلمان لو بس وقتل الثهابي هابي علي قضيه دمينام اي ثثم ضيعوا لي وتاريخ دثم ضياعي حتى ابيعد مطعن وعامو دقعوش بو انا ضركولي دعاماني لتوي نوشو من اي Seyfo sırasında kullanılan Kürt halkı, 1915'te kullanılan Kürt halkı bugün bölgede benzer acıları yaşamaktadır. Ülkemizde özellikle son 2 yıldır Suruç'la başlayan, günümüze değin süren kirli savaşta DAEŞ bombaları ile ülkemizde can güvenliğimiz hiç kalmamıştır. Kuma Akurmanç, Davun ve Ali ile Can Atturko'yu kabul demşuhu'yu bu katlu. وعدوا هن عايشي أمروراني دا عايشي أسري أمشي حوي الطامو وأتا تشني حاروياني يعني ديلي وحرب بيس بمندي ثوت سروج وهل عدو مع حسينا فايش يا عبا بومباي على بومبايات يا سنة على علم سوكو دنوشي 15 Temmuz 2016 darbe girişimiyle akabinde olağanüstü hal adı altında öncelikle ülkemizde Kürt, Sol, Alevi, Sosyalist ve bunun benzeri gibi muhalif basın ve televizyonlar kapatıldı ilkin. Kuma bıtır mı tabiyo iyi kazıya dün kulağı hem şahsar bu yer hodı lehzir. Sımme ilan yani hüküm hüdü askeri ve allavha أني تكتنا دمينا أكبر ما جنا تكتنا سيمولوي سوسياليست دكعودي لحق دنسانا تاني وأغاز تدث كل سخرنا Ardından da CHP'ye yakınlığınla bilinen Cumhuriyet Gazetesi'nin 9 çalışanı şu anda 11'e çıktı dün itibariyle. 11 çalışanı, 11 basın emekçisi tutuklandı. Abu Meydanot kıtıyor, İmgalso, Cumhuriyet, Karuto, Lulu, Fatidu, Du Halk, مسيك تشعو شخصات بنية قاميتو وعدو هاو الحظ أحصر بحبسات تعبيه وبيهم كالتو Hemen akabinde de Kürt halkının seçilmiş iradesi olan bölge belediye başkanları, parti yöneticileri birer birer tutuklandı. Ve ardından da Genel Başkan Selahattin Demirtaş ve 13 milletvekili şu anda hukuksuz bir şekilde tutuklu. لفايش ابو ميدان وبس قاميتو مسكي اريشو ندى بلدية كردوية تكتوية بي ارادة دعا مود مناقن وبصر من اي مسيكي وريشو دو بارتي الثي وحضحصر تلتحصر مندوبين او مناقية دو بارلمنتو دا كرمانج بو حبيس Bugün Şırnak, Sur, Silopi gibi şehirlerimiz tıpkı 1915'te olduğu gibi tecire uğramış durumda. Vatandaşlarına kendi doğdukları topraklarından batıya gitmesi için talimat veriliyor valilikler tarafından. Ado bu vaktano bu tarafda valiyet mitahve amro bemdino thot Şırnak, Silopi, Suruç, Diyarbakır cibrinna yani وعام خدو ميدة هاي بنا الفو تشعمو حمش أحصر تسبلنا مدوكثو لدوكثو نقلنا عيني ميدة عدو جبري وعامو قردوي سيبو شكلانو دمقروشي مشارق دزن لو غرب Bugün ülkemiz
pan-İslamist politikalar yüzünden adeta büyük bir cezaevine ve tecavüzhaneye dönüşmüş durumda. Hadi yoma, idevle izan şubhol الحبيس ودكميسم سيتعدى على النعيمة وكتنة بتركيا ودولة يعني على درب دي دولة ودي طايوتو muhalif olan herkesin cezaevine atıldığı devlet liselerinde ve yurtlarında bırakınız kız çocuklarını özellikle erkek çocukların tecavüze uğradığı bir ülkede her gün insanlık suçu işlenmekte, masum çocuklarımızın geleceği karartılmakta, tecavüz terörüyle yaşamaktayız biz o ülkede. Adıyoma bi kayşina bi devlet Türkiye şıkıl dikmisim tecavüz ala ala nebnuthu, lo bas ala nebnuthu, hatta ala ala nebni naimet kitne ba madraşyotu u i devle havyo şıkıl dikmisim tecavüz u sümhü u meydanu. Kadına şiddetin en çok arttığı dönem bu son 2 yıllık dönem. Ben bir kadınım. Kadın örgütlerinde de çalışıyorum İzmir'de. Kadınların sokağa çıkamadığı cinsel şiddetle karşı karşıya en yoğun olduğu süreci yaşıyoruz. Adıyorum ak ayşine Türkiye haka şıkıl cinnike de yani ba hudret kıtne noşoye وكميسم تعدى علي ولك مجر النفقي فايش اللي جعده. Can güvenliği ve düşünce özgürlüğü olmayan ülkemizde her gün yeni bir güne ya bombalarla ya da tutuklamalarla uyanıyoruz. Hepiniz medyadan bunu izliyorsunuzdur. كم تحقبيتو غازيت حزيتو يعني فايش وتحس هذا بدك ما حسينا يا على دربو دب بومبايات يا على دربو دم سوك تمسكي انه شيء قيمينا مشانثو. Ülkemiz büyük bir karanlığa doğru hızla ilerliyor. İdevleyden azıltıyor galibe haifo li'etmu. Ülkemizde şu anda AKP'li olmayan geniş yığınlara demokrasi yok, insan hakları yok, düşünce özgürlüğü yok. En temel hakkımız olan miting ve basın açıklaması gibi bunun benzeri etkinliklerin hiçbiri yok şu anda. Adıyoma, kayşina Türkiye, unhadletiyo bu taraf dihkumet AKP, meyna iftekarat duveli örgütlenme hakkı, miting hakkı. Leyto hakkat ha soyum halko, leyto hak ha dobe urun yeyze, yani mahrubna mı kul mede etkitiyo, mede tabi'i du hak dunsan. Ben bu yazıyı hazırladığımda arkadaş Türkçe'ye çevirecek diye evveli gün yazı hazırladım. Ama ülkede gündem o kadar çabuk değişiyor ki. Kuma uhdoru dum hadalin o iştagal yazı ile acan dum tergam la muturka o yolu sürüyor yo. Bas adiyo ma habi bidone gayr sürü. 370 tane dernek FETÖ bahanesiyle şu anda kapatıldı. Adiyo ma misibet Fethullah Gülen buş ve Fethullah Gülen tlat boşavayı hudre sıkhiri. Kapatılan derneklerin birçoğu FETÖ dışındakiler demokratik, sol, sosyalist, devrimci, Kürt dernekleri, Kürt oluşumları olan derneklerdir. Annadiyani letne bas da fethullahciye, kito da kurbanistine, kito da sosyaliste, kito da densanat, hiruthu, udinoşuthu, hani kulle beynoseyeni. Küresel güçlerin Orta Doğu üzerindeki emperyalist planları yüzünden ülkemizde yaşanan kaos yakın bir zamanda bitmeyecek gibi görünüyor. وكاوس دك محوي اعدو بمنطقة شرق أوسط يعني قابينا كتشو وبلان دا دا دول دا حيلي رابي دك مشتاحن ليتو نية على زبنو قاريو موت لنهاية دي Arap Baharı'ndan günümüze Orta Doğu'nun sınırları emperyalist güçler tarafından kanla çiziliyor. Tıpkı 1915'te kanla aynı coğrafyayı çizdiler. Bugün de aynı coğrafyaları yine kanla çiziyorlar. خد أي درب بنا الف وشام وحم شحصر جزء أحد ودت أبلانا ده دول أديو مساع عيني ماذا بودمو ببيوز دودمو كيزي أبلانا تدفي ونحد ودت وبد ومين قد كمينا عن ترتيش 14 بديلا ورابع ده عرب. Bugünü biraz daha iyi irdelemek için geçmişe dönmek istiyorum izninizle.
لكن قدرونا شرحونا ويبعثي دعوده لازم دعرينا اسمه لزبنو دلخلف Osmanlı'nın son döneminde Jön Türkler 1908 yılında yönetimi ele geçirdikleri zaman İttihaki ve Terakki yönetimi tarafından özellikle soykırımın üç mimarı Talat, Enver ve Cemal Paşa dönemlerinde binlerce yıldır yaşadıkları kadim halklar ata topraklarından acımasız bir şekilde yok edildiler. Como دي نقد بنهاية دي دولة عثمانية دعاسنا 1908 يونغ تركن أو أي علي موثو تد ترك أن شبونا جلعت طلعت باشا جلال باشا و أنوار باشا كمو مدة أعامت عتيقة يعني دعيشي وبنى الفواتيش لطامو أبيعيد قشحنا بحضونا مسلمان olmayan halkları kovmak, yok etmek, arazilerine, evlerine el koymak, işgal etmek gibi ya da sermayelerine el koymak gibi yaşatılan süreç ülkemizde bugüne değin şekil değiştirse de devam ediyor. Como o vaqta o dina kad ma hatta izo alu mal damshu yudut fikne miduk thathe u qta'anna mu athrathe ayn meze u'dukum dawam bas bishkel ghayr. Bunun en güzel örneği hepiniz biliyorsunuz Gabriel Manastırı ile Moravgin Manastırı Süryaniler açısından. Ermeniler açısından baktığımız zaman Muştaron evleri dahil olmak üzere Van'da bir televizyon sunucusunun özel şahsına tapılanmış kiliseleri. Birer örnek. Kumu meslesi kud şamihitu kud eytu sede kazi anlar otud mor Gabriel'ni Moravgin'ni وعيني ماذا بوان دنر منو يد عيتا وتدمحت لنا على شمد نوشي شخصي يعني. Bugün Kürtlere yapılan gibi İstanbul'da 260 Ermeni aydının İstanbul'dan ölüm yolculuğuna götürüldüğü günün adıdır 24 Nisan 1915. أربعة نيسان ألف وتسعمية وخمسة عشر وش مود آثي علما آثي إشتي ناهير أرمنوي تفكرنا لموته ما هو حكوته وش معناه 24 نيسان ايش قال له قرار Başlangıçta aslında Ermeni halkına yönelik gibi görünen soykırım akabinde diğer Hristiyan halkları da özellikle Süryani halkını Pontus Rumları da kapsamıştır. Yanı sıra Ezidileri de kapsamıştır bu soykırım. كما هو اقتلع عمود هابي بشكل يعني تكمي على النار منو هيوي بس عيني ماذا سمي على سوريا وعلى بونتوس جريشن وعلى تشالكويستي Aslında herkesin düşündüğü gibi böyle soykırım bizim ülkemizde 1915 ile başlamadı elbette. Bunun çok daha öncesi, bin yıllardan beri soykırım o topraklarda devam etmekte. Useyfu lay bas badal fuchamu hamshahsar daima havi useyfu ala ame aqaliyat kitwe tamo banal fawat ishne u heskum daw. Süryani halkı için 1842-1844 yıllarında Hakkari'de Nasturi katliamı. Banal fotmonemo tertever bi lan 44 alu katl amu da Nasr noy. Dönemin Kürt Bey'i Mir Bedir Han tarafından katledilmiştir Süryaniler. Ali Duagat Bedir Han. 1890 yıllarında Türkiye'de ilk nüfus sayımı yapıldı. Kadınların sayım yapılmadığı nüfus sayımıydı bu. Ve ülkemizde her nüfus sayımı sonrası etnik olarak harita değiştirildi. Soykırım yapıldı yani. Ben 1890'lar sümme havulna ka يعني بنلي وعامه بس اني شل المقيد اني وبهدف دمبدلي ادكوث ودنو شيء اجن مخشوع يعني خايف تر 1894-1896 yıllarında genelde bugün doğu bölgesi dediğimiz coğrafyada 200 bin Ermeni katledildi. Bir kısmı da zorla İslamlaştırıldı. Bin 1894-1896 عدد كمين على وشرق تركيا وأناضول ما سألف أربنوي قتيلي. İslamlaştırma politikası. İslamlaştırma politikası da 1890'larda başlamadı. Bugün Mahelmiler diye Turabdin yöresinde yaşayan Mahelmilerin 300 yıl öncesi Süryani oldukları belgelerden, tabletlerden ortaya çıkmıştır. Ataları Süryani olan bir halk.
bugün Arapça Süryanice karışımı bir dil kullanmakta. Lohane bas Tur Abdin sene aynı meyde am halmoye meqim betlosmoşne 35 ne maqlibne taye u meşgoli Süryoyo u Arabi xlito u asıldat etkiyo Süryoyo. Şimdi bugün o topraklarda Rum, Süryani, Ezidi, Ermeni diye nitelediğimiz halkların torunları Kürtler, Çerkezler, Türkler olarak varlığını sürdürmekte. Zorla İslamlaştırma politikasının sonucu. Bıtır mıtsımınne biz oraya tayı hani ödedik minelle Kurmanç, Çerkez, Laz, hani uvasıldıkça kulle Süryoyu, Ermeniyeni. Soykırım kelimesini bulan Rafael Lemkin, Ermeni soykırımı üzerine çalışmıştı. Ama bir gün kendi halkının Yahudilerin soykırımına uğrayacağını bilmeden bu çalışmayı yapmıştı. Ve 1948 yılında Birleşmiş Milletler'de ilk defa soykırım sözleşmesi yapıldı. Türkiye'de imzacılardan ilk imzalayanlardan biridir. Ama bugün hala ülkemde soykırım kabul edilmediği gibi ırkçı gösteriler devam etmekte. Lemkin هو عبد ولا علي قضيدو طلع عمودا دنر بنوي ولاذ عقدوي طلع عامو علو عميد اهدو يوسنة وبتموني واربعي بألف وتشعموت موني واربعي موثم حيدي شقل لي قرار مجازن أنه شي تسيمي قتل عامو وما حتى شرطات وشرطة تاني وهنو يعني وقتل عامو ذهابي حذو من أي مدول قاموية دمضيلة تركيا يو بس هلو عدو لك سيمو ميدانو ولك معطيعو لو قولون Taner Akçam'ın Müslümanlaştırılmış Ermenilerle ilgili bir çalışması var. Talat Paşa'nın Kara Kaplı kitabından alıntıladığı. Orada şunu söylüyor. Ermenilerin sürüldüğü şehirlere, tabii ki Ermenilerin sürüldüğü şehirlere Süryaniler de aynı anda sürülmekse, o şehirlerde nüfusun %10'una kota koyuldu. Yani amaç Hristiyan nüfusun azaltmak. Örnek vermek istersek, Turabdin dediğiniz coğrafyada, yani Mardin, Diyarbakır bu yörelerde %10'un üstünde Hristiyan olmayacak. İşte İslamlaştırma politikasının bir örneği bu. حامد البحرين هذا أبيعي يعني سياسة دي طايوثو دم بربزيلا بين عماني أبيعي بولاية كيتو مشحوية لكو بدوي زويد بمو عصرو بمدي ثايو حتى جد الخايفة فشري طلات باشا أنور باشا جمال باشا دان سورا مصطفى كمال رولي üstleniyor. مصطفى كمالين ülke yönetimini ele geçirmesiyle İngilizlerin baskıları sonucunda 1919-1921 yıllarında ülkemizde divanı harp uygulaması başlamıştı. Yani bu şu demektir, divanı harp mahkemesi. İnsanlık suçu işleyenlerin bu mahkemede yargılanması için kurulmuştu o mahkeme. Bıtırım Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa, Asi Atatürk'lür işo, beyni şahatöden elfu çağımı, yani انجلش ويدش اعلى غلبه حتى تسوي مو ميدانه بنى 1921 23 اسمي محكمات لاني تسمى السوش دو قتل دعامه tıpkı bugünkü Türkiye'deki mahkemelerin uygulanması gibi o amaçla kuruldu ama amaç değişti. Daha çok Atatürk'e suikast girişiminde bulunanlar ve Ermeni mallarında hırsızlık yapanlar arasındaki sorunu çözmek için bu mahkemeler işlevsel hale getirildi. أما محكمة تانية لا لعبدة لو هدف تسيمي زد ماذا عبيد عبدة خد أي دربود أديو ما بمحكمة كوي بتركيا لجن أو بارتي تكتشو بحكم واختاو ساحيني ماذا لجن هاني تسمو الأبيع تسيمي قتلي أتاتورك تمسومي مجازن ومتحتي بحبسات بس وانو هاني تأخلي أمال وما حتى إيدو على أمال دم شحوية المجازن Malta yargılamalarında insanlık suçunu işleyenleri incelediğimizde tek tek, Malta sürgünlerinin 1934 yılında çıkan soyadı kanunuyla aklandığını görüyoruz. Eusimo sene mahkeme Malta, aludar bu yani şıkıl mitahat u soyadı yani di karto,
Mesela örnek verecek olursak, bugün Türkiye'de bir dev holding olan Eczacı Mehmet'in, Eczacı Holding olduğu gibi Koçların, Sabancıların, daha birçok kara holdingin köklerinin Ermenilerden geldiği, yani tabii ki Süryaniler de var içlerinde. Genelde 1915 soykırımı denince ülkemde Ermeni soykırımından bakıldığında çalışmalar da bu yönde. فرم رابع خد قوش صبانجي وهاني كله وصل دفة أربنوية أو سريوية وهي ومدة أمال روحية. Şimdi bu yargılamaların bir de acı tarafı var. Soykırım faillerinin ödüllendirilmesi gibi. بدر بتحويل الجزاء بالعكس هو أن يقوروا يعني. Soykırım yapanların aileleri Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra vatana hizmet terdiminden maaş almışlardır hepsi. Aile tay karıyordu da da şahs tani tıktıyı yani sımmı katıl hamu mitahulle midavle maaşat aluye la aile lafşu da da aile dıfı kulli. Bunlardan hemen bir tanesi sizi çok ilgilendirdiği için söyleyeyim Süryani halkını. Süryani halkının mallarına konan Diyarbakırlı Fevzi Pirinççioğlu. Parlamentoda da yer almıştır, milletvekili de olmuştur. Hamneye Mulla ismi Fevzi Pirinçioğlu. Hanot kitiyo tle alaka galib ali katide Suriye mi Diyarbakır ham haviste mandub du parlamento. Liste kalabalık tabii. Ensariler bugün AKP'de yer alan milletvekili Ensarilerin de kökleri size dayanmakta. Hatta mandubin kitne odo mi kartot Ensari sene vasıldı temunay kuyu. Tarihçi Murat Bardakçı'ya göre de soykırımın baş mimarlarından olan Talat Paşa'nın karısı Türkiye'de en yüksek maaşı alanlardan ve vatana hizmet aylığıyla ödüllendirilenlerden sadece bir tanesi. Hudumani dışkıyla maaş uluyo duvalla ikoro dımhazırre uplan du katlı amo Talat Paşa iyi tuşkuyla maaş uluyo uluyo. Yani Atatürk döneminde bile bu yargılamalar sahte yargılamalardı diye çok rahat söyleyebiliriz. Yani hatta mahkeme tani vakti Atatürk simi kulle sahte veyi. Şimdi 1923 yılına geliyoruz Lozan Anlaşması'na. Lozan Anlaşması'nda Ermeniler ve Rumlar azınlık olarak kabul edildiği halde siz azınlık olarak kabul edilmediniz. Eutenalu zabnod 1923 du kaziye Lozan Anermeniye ve ayona makbili şekil am ve akliye bas hatu asriye makbili tu. Onların vakıf olarak örgütlenme hakları, okul açma hakları olduğu halde sizin böyle bir hakkınız olmadı. Hunne kutule hakat fethin madrasatı ruhiye ve bas ahna asriye la tulan hak fethin madrasatı ruhiye. Devletin sizinle ilgili bakış açısı hem azınlıksınız hem azınlık değilsiniz. İşinize geldi mi? Devletin işine geldiği zaman azınlık, gelmediği zaman değilsiniz. İdevlek hayro buhatu şekil dina kadbu akliyatu dina kadbu la tatu akliye. Şimdi Cumhuriyet kurulduktan sonra 29 Ekim 1923'ten sonra 1924 mübadelesi yapıldı ama bundan evvel bir düğmeye basılmıştı. 1924 yılında Hakkari'de yine Nasruller sürgün edildi. 1923 لقد تم مقاولة دمبدلي أمشحوا عم طايت كيتو بدو الحرينة بس بنا 24 سم على نصر نوي هكاري قتل عامو علي وتفكني. Hiçbir şey tesadüf değil aslında ülkemizde. 1924'teki Lozan Anlaşması'na göre bir takım Hristiyan olduğunuz için haklarınız, kısmi haklarınız oldu. Başka hiçbir hakkınız yoktu. Ve devlet o dönemde Yunan Başbakanı Venizelos'un karşı çıkmasına rağmen ilk kez mübadele uygulaması yapmıştı. Bunu yapmasının amacını hemen söyleyeyim size. 1915 soykırımından sonra geri kalanlar 1924 Nasturi katliamı ve akabinde o toprakları Hristiyanlardan arındırmak için de bu mübadele. Ege'de daha çok kendini gösterdi. Ege'deki Rumlar, Yunanistan'ın adasına bağlı şeyler, Türkler change yapıldı, yer değiştirildi. Simbanlar bağlı
يقضي دم بازل لأنر منه على الروم وأتركه يخصر تقطيه بيونان أطايما طلن التركيا ويونه يتفكرني اليونان ولو أريشه دو أختاوه دو يونان المقبلة بس سمي أبيدانه وبنية وهدف تقشعي أمشحه من منطقه. Şimdi Lozan Anlaşması'ndan sonra akabinde ülkede devrim koşullarını yarattığını söyleyenler 1928'de ilk kez harf Latin harflerin kabulü gerçekleşti. Batırman 24 yani kimi Türkiye dahi huthuthu Batman 24 sümme ikaziye da harfadın bedlenne. Türk alfabesine girişte de siz vuruldunuz. Bu bi'bertu du di alfaba diyorlar beth Türkiye da abir ol Türkiye izar mukamet o kayıtlı Suriyeli. Medreselerinizde 1928 senesine kadar Sürenice eğitim verirken bir anda Sürenice eğitim kaldırıldı. Hollat mani Suriyet kudri ve Suriyeli madrasi ve madrasi ve tatse ulusu nesse bat mani Suriyet miyasakı. Sizlere bunu yaparken Ermeni ve Rum okullarında da Türk müdürü atadı. Daha iyi içeriden takip edebilmek için azınlık okullarına. Dina kad sıkırı madrasa ve tatku aynı mede ma hatta ben madrasa ve tatku tuz denner binoye ve darru bir sene ve müdür detre dövbe Türkiye acan dövdü mükki tümleyt mülkoye ben madrasa ve tabi bu baskılardan ötürü azınlıkların birçoğu ülkeyi terk etti. Diasporaya gitti. Bu şekilde anu utahadad misamu dümdevamu ala amani aqaliyat Cibiri Dnıfkı Ligoluzu. 1928 yılına kadar azınlık haklarından yararlanan Ermeni ve Rumlara devlet belli bir bütçe ayırıyordu. Ama daha sonra bütçe yetersizliğini gerekçe göstererek yardımı kesmiştir. Hulatmanı Üsri, Amadraşutu, Darrum, Denermüret, Kasvulli, Mağdronutu, Midevli, Türkiye, Bısırmı, Vakhtanı, Dmırı, Hüve, Sibbe, İbat Ayedi, Devli, Latyokayistu, bugün Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bütün okullarda tarih derslerinde Ermeni ve Rumlar için Süryaniler dahildi ama geçen yıl, evveli yıl kaldırıldı yasal anlamda. İç düşman olarak gösterilmekte, nefret suçu işlenmekte ülkemde hala bu ülkenin kadim halkları Ermeniler ve Rumlar için bakış açısı bu. Ba kthobe da madra shota dik mitahve dik mitavli fi anna ana ime dik mitahve anna rmanoye wa arrum meqam asurjo yasire ba soğdo meqam tartajte maqamme dik mitahve dijman dlaugul. Aslında bizim anayasamızda iki dillilik yasak olmadığı halde şu anda da yok. 1921 yasasını kullanmaktayız. İlk kurucu yasa anayasamız. Keyfi bir uygulamalı bir baskı uygulamakta Ermenilere, Süryanilere, Rumlara ve diğer azınlıklara, Kürtlere de dahil olmak üzere. Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber Türkçe harflerinin kabulüyle eski Süryanice köy isimleri, Kürtçe köy isimleri, Ermenice köy isimleri değiştirilerek Türkçeleştirilmiştir. Bundan iki yıl evvel bunların tekrar yeniden yapılması konusunda bir yasa çıktı. Ve bazı bölgedeki belediyelerde üç dilli tabelalar asıldı. İşte Süryanice, Kürtçe, Ermenice tabelalar, pardon Türkçe tabelalar. Yine şu son üç aydır keyfi bir uygulamayla bu tabelalar indirilmiştir. Görendu dünamusu kütüvü ba elfu çağımı uhdu üsri trelişonel etveye esak mitevlifi. Lakin görendu du kefdüfe eydir bu da واخد بعيوه ميوه يساقيه واخد بعيوه سمحيوه وبصر كي ما يقم ترتيش لي وهاش بقونه بعدين اللي أنشمونه دقريا ودم دينوته كل لتركي تكتبه يسريوه وكرمانجي عربي فلان ما يقم ترتيش لي نقاحته مفقع قانونه نقاحته الدب متضعري أنشموناني القرآن ده دحتي يجي تكيتو طامو قبل جت كوبي وقرار دثي لكن أعدو نقاحته كلما حتى اللوحات مكتبي وبتلاتو لشوني طيب أظن أكثرنا جداري بيتمي الكام ده إذا حتويو أكي أمرو ريد كوخلي أقليات بقاو تركيا لكتيمي مثلا 1934 yılında Trakya bölgesinde vatandaş Türkçe konuş kampanyası akabinde Türkiye genelinde bir reklamasyonla bu
ülkemiz aslında o gün çok dillicilikten tek dilliciliğe tekrar geçmiş oldu. 1934 بدأ حركة بتراقيا بتشغل بس تركي وهان مستعمل لوبس طامو على تركيا كولا وأثيو فرصة يعني لدولة مستعملوا ميدانو قال شو نحن ندمق شوعي. Şimdi 1934 yılında temin söyledik. Hafızalarımızı bir kontrol edelim. Soyadı kanunu çıktı. Soykırımcılar isimlerini çok rahat değiştirdiler soyadı kanununa. Geçmiş karanlık şeyleri bilinmesin diye. Aynı dönemde bir yasa daha çıktı. Kılık kıyafet serbestisiyle ilgili bir yasaydı. Bu aslında yasak yasa. Daha önce medreselerde, cemevlerinde giyilen ruhbanların giydiği kıyafetler dışarıda dolaşılması yasaklandı. O döneme kadar sizin ruhbanlarınız, papazlarınız, rahipleriniz, her kimse ruhani olarak onların dışarıda o şekilde giyimleri yasaklandı ülkemizde. Ben 1934 yılında kad mantalle u kanunu da du duş mod yani di karto mstamalle lani kitveye katole dimbedli işmoney ajan limi doği fayş وبصر هاني موفقي بصر قانونه سنة علي قضية دولبوس دولوشو باقم أكو هنا حيرة ويد أو خد من بمدرشوثو أو بعيتاوثو أو بوتد كم صالا أعلوية ولبس سربست في قمية دبعي بس علو دربانه موفقي قانونه دلوشي قمية دبعي 11 Kasım 1942 tarihi gayrimüslim vatandaşlar için ekonomik anlamda kara geleceğin bir tarihidir. Ekonomik genositin ülkemizde uygulandığı tarihtir. 1943 Zabno Komo Didevle Mahatla Lajan Ala Akaliyat Yominahiye Du İktisat Mad'ufulle. Varlık vergisi kanunu. Burada birçok gördüğüm arkadaş benim jenerasyon ya da daha üstü buna tanık olanlardan biridir. Ucil Didi, Ucil Draptır, Hzalle, Umedano, Bantalle, Uvergi, Ala, Dletne, Tayo yani. Alam Şuhoy. Varlık vergisinden sonra tabii ki azınlıklar daha da yoksullaştılar ve ülkeyi terk etmek zorunda kaldılar. Bu şükülano, uktasadıfı matafle zıttır, ucbiri, nıfki, metriki, uatratfı. Şimdi bazen konferanslarımda gördüğüm bir şey, işte CHP sürecinde yaşanmadı. Bu 1915'li yıllarda soykırım yaşandı. Ben bitmediğini belgelerle söylemek istiyorum. Dönemin varlık vergisini çıkaranlardan biri CHP'li Başbakan Rüştü Saracoğlu döneminde çıkmıştır. Bu vakit du sayfı öyle bu vakit du parti di CHP. Lakin وقت دو بارتيانو موفق لي وقولنو دو فرقي رشتو صرا شغلو إلى قايو وريشو دي دولة وباش بقانو Mecliste Başbakan, CHP'li Başbakan Rüştü Saracoğlu'nun bir söylemini buradan okumak istiyorum size. Kıbrano Tkuryanko, Umeyde Tkrevoli, Hano Saraç Rüştü Oğlu, bu parlamento iştagaliyedi. Bu kanun varlık vergisi yani ekonomik genosit aynı zamanda bir devrim kanunudur. Bize ekonomik bağımsızlığımızı kazandıracak bir fırsat karşısındayız. Piyasamıza egemen olan yabancıları, yabancı dediği tırnak içinde bu ülkenin kadim halkları, Ermeniler, Süryaniler ve Rumlar, Yahudiler, böylece ortadan kaldırarak Türk piyasasını Türklerin eline vereceğiz. Ve bu yasanın uygulanmasında en belirgin olan kişilerden biridir Saracoğlu. İşbiştagaliyat edildi mille kabina saymina hırto inodisya di piyasa dukalla yani di devle mahlasina la mu hakem dlarval bas huve u maksad dize mlauğul ve hani u piyasat kitva bizda atiqe yani mşihoye armenoye suryoye Rum, mimodi mizeyi mitahvi yollet Türk var. Varlık vergisi ödeyemeyecek azınlık ise 20 kura askerlikle karşı karşıya kalmak zorunda kalıyordu. Yani Demokles'in kılıcı gibi ya o ya o tercihiniz.
يعني مستعملوا له هذا الشكل خدو سيفو يا ابو شكلانو قدو تيالو ونحد دلوبي وفرجيفي متهوي عسريه رح جزلوه دعوه بدربوني. Her savaş döneminde fırsattan nemalanan tıpkı Osmanlı gibi genç cumhuriyet de bu fırsatı hiç kaçırmadı 1942'de. İkinci Dünya Savaşı. Bakın Birinci Dünya Savaşı 1914-1915'te genosit oldu. İkincisi 1942 varlık vergisi, İkinci Dünya Savaşı. Eder bu bir devlet Osmaniye yani fırsat daha esirli kabul daha akalliyet müstahamilini havuk asırı كل حب بصر من كل حرب أبي عيد مستفد مينه بو سيفه قام بو حرب قامويه مستعمل لي قضية دو سيفه ودتري ما حتى يقضي دو فيرجي على على مشحوي. Vergiden sonra başlayan göç nedeniyle azalan nüfusu söylemek istiyorum burada. 1945 yılında %1.56'ya, 1955'te ise %1.08'e düştü. Yani, bu toprakların 1915 öncesini söylemek istiyorum. Rafael Remkin'in yine çalışmasından alıntı. Her dört kişiden birinin Hristiyan olduğu topraklar. Ege dediğimiz coğrafya Simirna. Ben de oradan geliyorum zaten. Simirna'dan Van'a, Ermenilerin kutsal şehri. Antakya dediğimiz çok dinlerin yani Hristiyan kültürünün doğup geliştiği coğrafyadan Pontus Rum dediğimiz coğrafyaya kadar 820 yıl evvel Hristiyan coğrafyası da bu topraklar. Yani mi kasrada Trakya, o İzmir hiye tkutyo mena, imdi tho tkutyo kadeşto sa nermeli, u bantakya tkutwa umombah, dimşi huyu tho, kutwa meqam, kullem şuhuyu veyi, meqam 820 yıl. Tuvane mu esrişle mi meyqab muadu. Bas uadu maqa nahiti dmina alu darbot ma hatta u vergi u da tsemme goluso balfo ta'mo u hamish u arba'i habinu bam fayshi u bam ha u shto hamshi u balna alfo ta'mo hamish hamshi fayshi ha sıfır tmeniyo. Yani 820 yıl derken tam 820 yıl değil, yaklaşık bir rakam bu. Aslında biz Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya yani Batı Ermenistan'a giriş tarihidir. 1071 26 Ağustos. O yüzden 820 dedim. Kumono tmonemo esrişle leçut yani akid bamumu yani bas o kazdidi dina kad athen a Osmaniye da abir lu Anadol ba alfo uhdoş şev'i ve hullu'da yani aydırbo uamu mbadil yani. 6-7 Eylül'e gelelim. Yine başka bir karanlık tarihimiz bizim. 6-7 Eylül 1955 yılında iki gün içerisinde İstanbul'da gayrimüslimler hiç beklemedikleri bir programla karşı karşıya kaldılar. İşte şu'ub ilin elfu ça'mu hammış ve hemşi emşi hoyet kütveyi İstanbul meded lunutrivo hâthi pogrom karayı. O iki günde çıkan olaylar sırasında yaklaşık 13 ile 17 kişi ölmüştür. Müslüman olmayan vatandaşlar öldürülmüştür. 300 kişi yaralandı. Şu sayıyı özellikle söylüyorum. 73 tane kilise, 8 tane ayazma, 2 tane manastır, 1 tane fabrika, 3584'ü Rumlara ait olmak üzere iş yerleri kundaklanmıştır. Bu zabnano rakamlar. قتيل بين 13 شخص شخصات و 300 شخص مجرحي 73 تاوث محروي 8 كابيل النعيمه تاوث محروي وترتي دايره محرون وفابريقه و 3548 كتبي دنر دروم كاميل عم حدوده يعني عم تبدا انا بنوي او امشي حي اخريني حمشلف وحمش موت بونيت لي في بوته ودكانه محرمنا وسمن يعني تلال bu 5-6 Eylül olaylarına çok rahat şunu söyleyebiliriz. Bu devlet tarafından yapılmış bir medya programıdır.
وميدانه مطرف دي دولة سيم بوغروم قبل ده أقليات. يعني devletin bilgisi dahilinde yapılmış yani program. Yani bir mazadi devlet. 6-7 Eylül olaylarıyla artık bu ülkede yaşayan kadim halklar dediğimiz azınlık hale getirilen halkların artık yaşam hakları kalmamıştı. Bu şekilde o bir hadisede işte şu ilan lefayşi hakkat akaliyat kudri ayşi tamu. Temin az evvel dedim ki her 4 kişiden birinin Hristiyan olduğu topraklarda bugün ne yazık ki 70 bin azınlık var. Ermenisi, Süryanisi, Rumu, Yahudisi dahil olmak üzere bu topraklarda 70 bin kişi kaldı. Kama bu bir devlet kitu banar bu ham şuhoye yani meşkilat kitu Ermenoye, Rum, Çalkoye uğdu fayşi kulle kulle şuhi yelfu. İşte bu ülkeyi yönetenlerin ayıbıdır. Hano ayıbı da hakim dük hükmü ali devleyo. 6-7 Eylül olaylarından sonra Ermeniler tabii ki hemen diasporaya, Rumlar da Yunanistan'a göç etmek zorunda kaldılar. بيترمي قضية إشتو شعوب بإيلن أن أرمنو يزن لغولو ثلاروال وأروم أزن ليونان Geldik Kıbrıs Savaşı'na. 20 Temmuz 1974'te Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ı işgaliyle ilgili ülkemizde özellikle Turabdin'de yaşananları söylemek istiyorum size. Kıbrıs'ın Dumanqus'a bir قضية أسري تامس 1974 de msikke Kıbrıs. Kıbrıs'ta savaş oluyor. Ülkenin politikası 74 yılında Mardin'deki Hristiyan vuruluyor. Kimisim memsoko Kıbrıs ve Turabdin kmohan basriyor. Belki atalarınızdan duymuştursunuz. Çok atalarınız değil, babalarınızdan duymuştursunuz. Büyük olasılıkla Turabdin'de köpeklerin boynuna haç takılıp Midyat sokaklarında gezdirilmiş. Ermeni Bedros için ya Kıbrıs'ın yarısı ya Bedros'un karısı diyecek kadar ırkçılık ve pan-İslamist politikalar Mardin'de hayata geçmiştir. Bu çok yüzyıl öncesinden bahsetmiyorum. 1974 yılında. Bu işlemat meyqim habile marra 40 50 sene ba ban 24 edine kad abir Kıbrıs de Midyat ما حتى أصلي بقدر دو كلب ما كر خلنا بزا بقول مذياف أكيد بابو نيقو أو جدو نيقو حزلي وما حكي له نقو وبدرس أرمنويوت كمي يا بدا يا قبرص يا رس يا بدرس يا فلقت قبرص ويا سنة يا تود بدرس كركو هنا Tabii ki bu dönemde bölgede yaşayan Süryani ve Ermeniler Kıbrıs Savaşı'nın dayanılmaz ağırlığı karşısında yine diasporaya göçtüler. Bu şekilde o tadano zayid oha lqadiri fayish fayishi tamu ujbiri asriyo yesede nifqi mutur abdin ligoluto. Yakın tarihimizde hemen herkesin tanık olduğu 19 Ocak 2007'de yaşanan barışsever, sosyalist, devrimci Hrant Dink'in katledilmesi ve onu azmettirenlerin ödüllendirildiği bir ülkede yaşıyoruz biz. اديومك عايشينا مدة ثلاث شهور حقوقه بدولة دا بترلف وشواع دا قتيل هرندينك دا اسي مولوي تكتوي دا سوسياليست وانسان دي بدربو دي دينو شوثو هاني مظلوم يعدو مثلا شده دا يشادك aynı olayları. Nisan 2007'de Malatya'da Zirve Yayıncılığı, Hristiyan Yayınları basan büyük bir katliam yapılmıştı. Hala mahkemesi sürmekte, Hrant'ın mahkemesi sürdüğü gibi. 2011'de de birebir tanıdığım Batman'da askerlik görevi sırasında katledilen 23 Nisan günü Sevak Balıkçı, Ermeni asker Sevak Balıkçı'nın bu ülkeye hem askerlik yapıyor hem Ermeni olduğu için katlediliyor. يعني أمدونا تعدى لك تيمي وهلو عدو السنة خد أي دربو هامي بتر الفوشواع مالاتيا دا كتوا مقلثو مفقيوو سمتهمنا يعني تكتني تكن بشري بيمشي حويثو وهابي قتلوا علي وعيني ماذا بطمان علي موت كتوي أرمنوية كتوي بيدحشوثو عسكر وهم خود مي دولة وهم سنة قتليلة
arkadaş size çeviri yaparken kaza oldu dediler dedi. Mahkemede evet kaza diye geçiyor. O dönemde Seva'nın askerlik yaptığı süreçte bir arkadaşı konuşmak istedi bunun kaza olmadığına dair. Ama o tanık susturuldu. Şimdi bizim ülkemizde kendisi gibi düşünmediği zaman mahkemeler de zaten yönetene çalışıyor. Sevak Balıkçı'nın katledildiğini hiçbir zaman söylemezler. Hrant Dink'in katliamında da aynı şeyi. Bugün FETÖ örgütü yaptı deniliyor. Hıdu katlı Hrant Dink de mahkemedim mantıla yani limsikle o katil ve aynı mede uzlamanı ve asker dıktil batman sene kitu hama havrone دعاب حسوهد أسخر فيمي إيه هن مريبو على دربو دقيتشو قتيل هو يعاب عدوم مرلو لتشرولو أسخر فيمي وبشكلانو عودة على الميدي يقضي دا فتح جيسي بشكلانو Tabii bununla da kalmadı. Mesela Türkiye'nin değerli aydınlarından biri olan, birebir tanıdığım, mahkemelerine katıldığım dil bilimci, düşünür, çok dilli Sevan Nişanyan'da kaçak inşaattan ötürü yargılanıyor. Bizim ülkemiz kaçak inşaat cenneti ve iddia ediyorum Sevan Nişanyan gibi, çünkü bir tane belgeye ulaşamadık hiçbirimiz, üç arkadaş çalışıyoruz bu konuda hala. Türkiye'de kaçak inşaattan daha henüz cezaevinde yatan yok. Como que tu ha mşuhoy tkitcho mutahad mjazalle al doksoy shughlone lom adle حلبوكي هو اللعدو ولوحة بتركيا مسيك على سبيت إنشاءات لسه من معدله. Tabii bu Ermeni cephesinden, şimdi Süreyya cephesinden de bu anlamda yaşananlar var. Genel. Ano yani Ermeni ve o kita kit Süreyya ise bu şekilde ano. İzlam ha kitve katovo. Şimdi ekonomik ve siyasal nedenlerden ötürü uzun yıllar Fransa'da yaşayan barış sürecinde devletin köyünüze dönün dediklerinden birini anlatmak istiyorum çok kısa. Midyat'a geri dönen, 7 yıldır Trabzon'da ikamet eden, hiçbir partiye üye olmayan, Ninava, Habur, Şengal'de yaşayan Asuri ve Ezidilere insani yardım örgütlemesi yapan Süryani Sava Uşane İde 17 Şubat 2016 yılında, yani bu geçtiğimiz Şubat ayında Midyat'ta polisler tarafından gözaltına alındı ve hala haksızca cezaevinde yatmakta, mahkemesi sürmektedir. O dönemde devlet onun yaşadığı bölgeye operasyon yapmıştı. İdil'e, Şırnak'a, Sur'a, Cizre'ye yaptığı dönemde. Bu Süryani Aydın da şu anda hala Midyat cezaevinde yatmakta. كنت وزبنه هي دولة بلال اللي هو عامه سوريا على دربه دقون صلوصة أو على دربه دي دولة بلال كبخد عريته الواف رثقه ومعمريته فلان كنت وحا استي عليمه دلت في لو مصر لو بقاب ولو أورغانيزاسيون لو تمي ذي بس عبد ولا جر أحقد دنسانات ده سوريا وده تشالكوي بيثنايا تسمو اللي ديوشو يحكم يد محربوا بشرنا خبدك وثانك مسكة أبويلس وهلو عدو كلي بو حبيس ولو سجلو بيدي Yani bu devlet Süryanileri yolunacak kaz gibi görüyor amiyane tabirle. Köyünüze dönün diyor. Köyüne dönüyor insanlar iyi niyetle. Belki barış olur ülkede, barış sürecinde. Akabinde savaş ve insanlar yaptıkları evde daha 2-3 yıllık ki kendim gözlemim de var, gidip birebir tanıklık da ettim. Kendi topraklarında yine barınamıyor, yine diasporaya göç ediyor. Hıdbahat üzere belki şamiyeti de bıtırmıd uamud hın mineye dairi luvatru tfaişi kubu işne tamu bniye de taişi basimu bşeyno lakin hüzeyna u harp tkove tamu kumşbori nakahitu metunifqi larval mahzimi. Yani bizim ülkemizde Seyfo şekil değiştirse de hala Süryani halkı için devam ediyor. Yani o şekil du Seyfo kim badir sene lakin o Seyfano kim devam heş alu amu Süryoyu. 1915 sonrası envali metrukelerin el değiştirmesi sonucu şahıslara tapılanan bazı kilise sahiplerinin
sosyal medya aracılığıyla Ermeni ve Süryani halkına satışa sunulması da ben onu da ekonomik bir soykırım olarak görüyorum. Kendi malınızı size satılıyor, size satıyorlar. بصر ما بلدية ما حتى بدون إعلان حد يبع شغل دمينا كتو عيتو على شمتحا هم مال دثقو هم كبعد مزبلون خيو أنا قحريته. İstersen orada örnekler şey. Neydi o televizyoncu? Bilemedim. Fatih Altaylı. Bu yakın zamanda yaşadığımız televizyonda ATV'de sanırım, ben pek Türk medyası izlemiyorum. Kanal D'de. Kanal D'de pardon. Fatih Altaylı teke tek programını sunan bir spikerin, tanınmış Türkiye'de popülist olan bir spikerin dedesinden kalma şahsa tapulanan bir kilisesi var. Van'daki Varank Kilisesi yanılmıyorsam, çünkü kampanyada başlatmıştık o kiliseyle ilgili. Bir ara tamam vereceğim gelin alın tapunuzu dediğini biliyorum. Bir ara da işte parayla satacağım, dedemden kaldı bu mal dedi. Ve bu dava da 5 senedir sürüyor. Ermenilere şu anda verilmemiş durumda. Mesela yani kitap Eyto Buan Alşmetha Varank şahsi ziyoyor. مال قمر من جدي فايش ليو ما حد لابو زبونه وهاني أحمش نقول شو إيه دعوة بقضية سك Mardin ve civarında yaşayan Süryanilerin ise manastırları, kiliseleri, metrukeleri, gasp ve işgal davaları bugün bile sürüyor. Yani o ومدت كيتو عدو مرد والحضورة يعني بتر عبدين النار عوثوني مسائل هل عدو خطر الثي كم دومي Mesela Mor Gabriel davası sonuçlandı sanıyor. Birçok Süryani de bunu biliyor. Mor Gabriel davasında 3 tane mahkeme vardı. 3 mahkeme açıldı. Bunlardan biri sonuçlandı. Daha ikisi henüz sonuçlanmadı. Kumumlar vali dehto yok mi ikazdiyed Mor Gabriel halisu bas ikazdiyed Mor Gabriel tlöz davatını. Hdo halisu terte şdo halisi. Mor Gabriel davasında devlete yakın olan köyler tarafından dava açıldı. Ama bir başka yaramız daha var. Moravgin Manastırı. O da Girmeli Belediyesi'ne bağlı. Girmeli Belediyesi de BTP'li Belediye Başkanı'na bağlı. Şimdi bize Mor Gabriel'de destek veren BTP'den ya da bugünkü adıyla HDP'den biz aynı desteği Moravgin'de henüz somut olarak görmedik. كما يقصد مور جابرييل دمينا وقابو تهادي بي معذر لي لكن يقصد مور أو جينت كتشو ما صرتو ببلدية غريميرا يعني هادي بي لكم عونو چنكي وزلم دي ذايو تكتشو تكباحت إيدو على لنرعوثو Tabii sadece manastır, kiliseler değil, toprak gasp ve işgal davaları da bugün Mardin'deki mahkemelerde yüzlerce evrak olduğunu hukukçularımızdan biliyoruz. Yani latiye kaziye bazda daire da'i ta'vuthu, kito yani gher midonesene heşkim daumi akaziyat mirde ve huzura. Tabii benim ülkem ırkçılık ve nefretle besleniyor. Yani ana tema nefret ve ırkçılık. Bunu hemen şuradan okuyoruz. Geçtiğimiz yıl 24 Nisan 1915 için o dönem başbakan, bugün cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan ortak acı demişti soykırım için. Kuma o vakta otkut ve rişo di hükume uğdu rişo di devle Tayyip Erdoğan ben el fukçağımı hamşahsar mille Ali Kaziye di du seyfu yani mille medelo şafiru havi. Ama 1 Kasım seçimlerinden sonra MHP'yi de yanına alaraktan daha muhafazakar, daha milliyetçi bir tavra girince Ermeniler için affedersiniz Ermeni söylemini kullanacak kadar ülkemde nefret suçu işlenmekte. Batır Mha Kasım yani yerhuda asro yani kim u khabro du Ermeni yok hazalle mede galebe yaqur makruh بثرو يعني او بارتي ده ناسيوناليست ما هبسني ده هو تحت شعد طيب اردوغان غلبه هاو القشي وهمس بودينو يعني biz başladığımız noktaya geri döndük yine ülke yani zaharina lunu meqab اكيد مشترك وبثر ده
itece zihniyeti sadece Ermenilere, Süryanilere, Rumlara, Yahudilere değil tabii. Bugün Kürtlere de aynı acılar yaşatılmakta. Geçen yıl yine Almanya'daydım konferans için. Diyarbakır Baro Başkanı, o da barış sever, o da partili değil. Bakın altını çize çize söylüyorum. BTP'li değil, bir yurtsever. O da herkesin gözü önünde katledildi Diyarbakır'da. Aslında barışa kurşun sıkılmıştı orada. Tahir Elçi. Tahir Elçi ha urişo hizmet dukamada da ne vakatin ve Latvelo gabo Mısır lo amakurman çünkü onu bas ha dukrohum وعامو دكروحهم اي دولة انو شوثو اقتل قل عين دنو شي كله وليت دوشو شوولو على ليت لكم شايل تحقبي قضية Tahir Elçi'nin davası daha sürmekte. Grant Dink'in davası daha sürmekte ülkemde. Cumartesi annelerinin yaklaşık 15-20 yıldır Galatasaray meydanında faili meçhul evlatlarının akıbetini öğrenmek için bekledikleri bir ülkede biz hala bugün demokrasiyle buluşamadık. Hollu'du maalesef al-qadirina dluqina bi hirutu bu demokrasi dluqina gawa Türkiye wa da'wat kull hesh kullukum dawmi wluk bifqi aqatul lumedi. Şunu çok rahat söyleyebilirim. Bir Türk kadın olarak söylüyorum şu anda. Yani insan kimliğim ön planda ama bazen bunu söyleme ihtiyacı da duyuyorum. 1915 hayatımızda bir kara leke. Ya bu lekeyle yüzleşeceğiz ya da biz bu ülkede yüzsüzleşeceğiz. Soykırımı inkar ederek. Kumu haka eno berso Türkiye'tu. Kıtlen bu tarih diden leke kümtu rapso bel delel fuçağımı hamşahsar. Ya gülü kayna bu dursina la ikazıye ya sene feşina feşo fuzeyna kümtu. Geçtiğimiz yıl soykırımı inkar etmek için Strasbourg mahkemesi yapılmıştı. Hemen hepinizin medyadan bildiği. Oraya heyet gönderen Türkiye Cumhuriyeti sürekli medyaya şunu söylüyordu. Biz arşivleri açtık, arşivleri açtık. Bu konuyu tarihçiler değerlendirsin. Ankara'ya gittim. Arşivleri görmeye, belli oranda arşivlere girebiliyoruz, bakabiliyoruz biz de. Ama arşivlerde şunu öğrendik. Recep Maraşlı'nın kitabında da var. Aynı zamanda Sait Çetinoğlu'nun kitabında da baskın oran da açıkladı. Yani üç tane bu anlamda çalışma yapan arkadaşımız. 1922'ye kadar olan kayıtlar yok arşivde. Kutu mahkeme Strasbourg. Ali Kaziyedu Aktola'amu. Türkiye'm şey avula heyel tamu milla. Ahna hazirena biftihina arşivezen. ومتهبيه وشغله اللي قضي داري قعودي على التاريخ لكن انه حذو دسم لي تحقيب وميدانه وازينه لارشيفه وكيتو ثلاثه د قسيمي ارشترما ريشيرشن اتلوتو سيري عيني ميدا كمي هول بين نسيفو لالا الفوتشعمو ترتيو عسري لفايش ميدا بحوله kulle ya muqdinne ya tlenne. Bu kayıtlar ve arşivler ya kasten yok edilmiş ya da yakılmış bizim ülkemizde. Ya kasten muqdinne ya sene vayanne mi piyasa. Ola ki arşivlerin var olduğundan yola çıkarak söylüyorum. Arşivler, evraklar olsaydı bile 1,5 milyon insanın yok edilmesini haklı kılan hiçbir gerekçe olamaz. Hatta Hüzeyna Amdönedu arşiv. Fırsinelle. لك لاتيو قضيه دمينا وقتل مليون وفلق انسانات ماذا حقيو ve bu ülkede 1915'te büyük insanlık suçu işlenmiştir. İnsanlık suçunda da zaman aşımı olmaz. Bu zabnano havi ماذا قباحة ربطه قبل دين سنتيه وبو ميدانو سليبان دمينا ولو فايت مؤشنه كلوز المطعي يعني وزبنو لاتيو مهم القضية سيمو حربوثة قابل دين سنتية teşekkür ederim 1915 soykırımı şunun için ülkemde önemli tanınmasını onun için istiyorum 1915 ile yüzleşemedik
karşımıza 1924 geldi. Nasuri katliamı, Şeyh Saitlerin Diyarbakır Meydanı'nda idam edilmesi, 1930'da Zilan katliamı, 1938'de Dersim katliamı, 1942-44'te varlık vergisi, 5-6 Eylül olayları, Kıbrıs savaşları dahil olmak üzere bugün 2 yıldır bölgede yaşatılan savaş dahil olmak üzere sadece bizim topraklarımızda değil, bu topraklar Cumhuriyet tarihinde sınırları çizildi. Suriye ve Irak'a inmek istiyorum. Aynı anlayış orada da bugün devam etmekte. 1915 yargılanabilseydi belki de Almanya'da şu yaşadığınız coğrafyada 1940'lı yıllardaki soykırım yaşanmayacaktı. Bugün Irak'ta, Suriye'de insanlar katledilmeyecekti. Kadınlar, kızlar köle pazarında satılmayacaktı. Tecavüze uğramayacaktı. Ve ben bir kadınım. Kadın olarak bütün soykırımlara karşıyım. Ve insanın ne bayrak, ne din, hiçbir şey insanın yaşam hakkından daha kutsal olmadığına inanıyorum. En kutsal şey insanı yaşatmak. Buna inanıyorum. كما هي قضية دوسيف 1915 بطرت هي قضية 1924 بهكاري وقتل عمودا ذر نصر نوي بطر أثي دا ترتوى 40 دا 38 بدرسي بترتوى 40 دا أثي وفرقي على مشحوي وبدا 24 عيد قضية قبرص وهاني ومسائلاني كل يعني دي لقد دا حمش حصر دثان وقومة ودمنكر يعني تمنكري ولا بل كي قضية كوثن أعدو بقضية دو عراق سوريا لون ومسائل يعني Irak ve Suriye'de son 6 yılda İslami terör örgütleri tarafından, özellikle DAEŞ tarafından yüz binlerce Süryani, Ezidi, Kürt, Türkmen, Alevi, Ermeni acımasız bir vandalizmle karşı karşıya. İnsanlar mülteci duruma düşmüşler, tehcir edilmişler. O topraklarda yaşayan, yani Mezopotamya dediğimiz, yani Orta Doğu dediğimiz topraklarda yaşayan herkes bir gün mülteci olmak durumunda. Yani eğer bu savaşı durduramazsak, biz ezilenler bir araya gelemezsek, şimdi yazar kimliğimi bir kenara koyuyorum, bir aktivistim ben her şeyden evvel. Ben aktivist kimliğimi daha çok seviyorum. Çünkü dönüştürecek olan aktivistler bu dünyanın düzenini. Ama ne yazık ki bir araya gelememenin getirdiği bir şeyden belki, Ermeniler, Süryaniler, Ezidiler, Aleviler, Türkmenler, Kürtler, sosyalistler, devrimciler, insan hakları savunucuları bizler bir araya gelmediğimiz sürece bu kanlı çizilen topraklar hala kanamaya devam ediyor, devam edecek de. Bu yüzden bir çağrıda da bulunuyorum. Lütfen ezilenler artık geçmişteki problemleri bir araya kafamızdan atalım. Birlikte yürüyelim, müttefik olalım bu anlamda. Belki bu acıları birlikte durdurabiliriz. Burada ben bir Süryani kadının Irak'taki çığlığıyım. Ben burada bir Ermeni kadının Suriye'deki, Kamışlı'daki çığlığıyım. Çünkü ben kadınım. Ve kadınlar her soykırımda iki kere yok ediliyor. İki kere soykırıma uğruyoruz. Bedenimizle uğruyoruz. Çünkü hiçbir kadın tecavüze uğramadan öldürülmüyor o topraklarda. Bir erkek için katlediliyor, malına konuluyor, bitiyor erkeğin işi. Ama biz kadın için en kötü şey bedenimize yapılan soykırımdır. Bu yüzden birlikte yürümek istiyorum sizlerle. Sadece Süryani halkı değil tabii burada. İçinizde Ermeni arkadaşlar vardır, Kürt vardır, Alevi vardır ama herkese diyorum. Vakit çok geç olmadan o topraklarda. Bugün peşmerge içerisinde yuvalanan Süryanileri biliyorum. YPG içerisindeki Süryanileri, gerillaları biliyorum. Hem topraklarını savunmak, otonom halklardan biri olmak, hem bağımsızlığını ilan etmek hem de kadınların namusunu korumak için savaşıyorlar. En barışçıl halk bugün eline silahı almışsa düşünmek gerektiğine inanıyorum. Kuma ikazi Daesh detayı oldu yani. Umayda tüksayın tümle Suriye bu Irak. Bana alfavat şuhoyi, nafiki mabbo tathı, çelkoyi, ermenoyi, aleviye. Yani şükür edik ayşi ağamı tamı kulli. Haka inu athu şükür. يعني لتنو بس كاثوتو الكبون أهمية قاس ليك ثوتو خدوم إذا كتنو إنه أكتيفيست يعني لجان إنو شو ثو وإحنا أني شيء إحنا أني شيء ترتكو ركو طلعامو علينا
حذو دمينا أوجورو قطليلة ما يديو مال ديدا بس إحنا كمستعملين لان وبترك قطليلة وبترك ما يديو مال ديدا يعني كيتو هركي ميدا ما كونوا غلبك موليج لجنك هكا شكل عامو كتشيو دوشينو أسريوي دميدي أصلح لجن دفع على النشاث دمدفع على علونا مزدثة ومخلوطي عمية بقى وعماهنو لجن هن ست خفة حقات ودلمي دوشي كلوز بان مفتكرين هنا قاي وقاي هكا شكل دعامو هكا استطالوبو دوشينو دمويد أصلح ويجنك دميد أصلح كلوز طورد مفتكرين يعني Biz erkeklerin olan bu dünyada, bu anlamda bir feministçe söz söylemek istiyorum. Erkeklerin olan dünyada biz savaşmak istemiyoruz kadınlar. Sadece namusumuzu korumak için sokaklara çıkmak istemiyoruz. Artık barışı da inşa etmek istiyoruz o topraklarda. Ve şuna inanıyorum ki kadınlar olmadan, kadınlar örgütlü olmadan asla barış o topraklara gelmez. Hemen benim canımı yakan bir olayı sizle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz Temmuz, Ağustos ayıydı. Çatışmalar sırasında sanırım Cizre'de oldu. Taybet Ana diye bir Kürt kadının ölüsü 8 gün sokaklarda kaldı. Bu canımı yaktı. Hem insan olarak yaktı hem bir kadın olarak çok yaktı. Yüzlerce soykırımda bu hikayeleri biliyorum. Sokaklarda insanların ölüsü kalmıştı. Çırılçıplaktı, soyuldunuz. Ama ben artık bu yüzyılda bin yıllar gerisinde yaşamak istemiyorum. Bu yüzyılda yaşamak istiyorum. Bugünkü teknoloji, bugünkü çağdaşlıkla. O anlamda hep insanlara çağrım da bu. Hepimiz barış adına mücadele edelim. Savaşacaksak barış adına savaşalım. Ve bu acıları belki el ele olursak, birlikte olursak ancak hafifletebileceğimize inanıyorum. Çünkü insan insandan alıyor yaralarını. Yine bir insanla sarıyor ne yazık ki. Yapacak başka bir şey yok. Geçmişteki kinlerimizi bir kenarı koyalım. Altını çiziyorum. Sizi katledenler, evet Kürtler de o coğrafyada, Batı'da Türkler de o coğrafyada. Ama şu saatten sonra daha büyük bir tehlike var. Küresel emperyalizm bize dayattığı. Biz bir arada yürüyelim. Benim derdim bir arada. Kimse kimseden ne üstün ne de altta olduğuna inanıyorum. Eşit yurttaş olalım. Tek istediğim bu. Sizle asla kardeş olmak istemiyorum ben. Kardeş değiliz biz hiçbirimiz. Ama eşit koşullarda yaşarsak o topraklarda kardeşlik akabinde zaten gelir. Söyleyeceklerim bunlar. Bu zabnodik ayşi, bu zabnodik hükmü yani agavri daima kuvve harbat. Aka ahna anişi. Klozum felhina amihdoze. ولو بس نفقينا اللي جعده لجند محمد دفعينا على ناموس ديدا لو نفقينا اللي جعده لجندو شينو ببريثاثا قد محاربين السنه محاربين لجن او شينو يعني لكبعون دمونو يعني احنا احنوننا لو لجنوخه لكن قبعون وعامو عامد عايشي ام حدوده بوشينو ان قايك بينا قريبه دوينا كيبن دمينا احنوني لحدوده size son söz olarak arkadaşa haksızlık etmeyin birazdan o da konuşacak son söz olarak şunu söylemek istiyorum ülkemde yaklaşık 2 milyon insanın soykırıma uğradığı topraklardan hepimiz o toprakların insanlarıyız köklerinden kazınırcasına yok edilen tüm kadim halklar adına bir kez daha burada insanlık huzurunda özür diliyorum şahsım adına. Soykırımı yapanlar kadar sessiz kalanların da inkar edenlerin de suçlu olduğuna inananlardanım. Çok teşekkür ederim beni dinlemeye geldiğiniz için, bir pazar gününüzü harcadığınız için. Barışta buluşalım, ülkemizde buluşalım diyorum. Hoşça kalın hepiniz. Ama يعني دولة تقتل هول 3 مليون إنسانات ليبن تلينا الإيقاظية لكن كلوز أم حدوذي كلينا على دربو دوشينو وبيحوبو أم حدوذي محاربينا لجن أشينو دهوبي وبصبرو كلينا عايشين أبو أثريضا أم حدوذي كمونو فوشو وشلوبو يا كانو كيتو بينوثيخو هن تقومت هي مشغلة قدري دم صدقيلة
خدو حلو شبو خدو حلو عبي خد بابي خدو حلو سامي ختاني كتنة بو عمروش مرابي حزالة بعينو ثاية وعايشي أمي دد ملا متعقنا وخايو و أنا قاكمانو قدوثينا قدوثينا لاشي ولي تكتخو من كوب عدم شايل وشي ولو قامويو בקמתו קומנו פשנו אסת תודי דממתלח לן גרסו חברו מזחתו יעני עלו זבנו תהלות דהבי ומחקה לח לן עלי היסטורי דו עמזן ומדת אסי בקרעינה ושיולזי אלח תקטיו שאף עודו הני מוש נדוסף דהבי דמדן דאסי בקרעינה דו עמזן דמחקה לח علينا على هراندينستد ما حلق لك لي حوله ما حكي لك عليه وعلى المرقه ورياسه لو تاريخ دولت كوي على تاريخ دولت كوي على عميدن كيبخ محفظلن سوشيولازي كيبخ محفظلن ايكو اكرمان شو عميدن ناحيتي لي شو قوي قدام مشالي على حق دو عمانك ميدش لودو على هراندينغستي وعلى المرغوريستي بوتارغ ده موشناني هاي وحظو وتترتي كوبعانو دوزانو قيوم داملي هاني موشني قلت عصيتو لو رنيانو دعزل خو يعني تسيم حق صديات لتنة ديمقراسية وصدي نشوسو لو عامو بواصرو وتتلوسو بالكيستي كي بخشت بجغولاتي علاوخا بيادر بكيبان هنا النان يعني ملابو اخو وب النان يعني كيبان عودي نام حدود تودي اوكي اوكي تودي ساجي قلت لي اون واخامو دهاو قتلان وعلينا اديما كتب بين وثينا بونو قوسو كما عذرات لن اديما بنفسه إنه أوزت قوقد موتة لموريدة. ذوقت وثقت أديومات كسوهدات إنه هاو يطلميو علينا إما عن إذا بريثو بلكي مشحلفو وانت أصبرو دعامي دظليمي موتن لولو لزت قفي. شيولو؟ لدي شيولو هانو مقرد. هاي بمتام. تشيكي كاريو. دا ترتي أمشي حوية بوما دنحانو بين قد عابيري أمن قول إن البغدود خد أذكر لها هي بنا الفومو هل إحارة إذا التركمان التركمان كل إشي شتلاثة شي شلده بثرد حدودة هاني كل من قول يعني من قول استنى آثن حكمة هل ختم اللي أحاروا التركوية يعني. وتاريخان ودثة ولو بدكثوا حكيبة قوريلي دم قدم مدى لجن شو شوط لجن جدو يوثو قتلو وتهجيرو وندقنوو ووغا ومدد كتيو لو باسيمو كولي فأنا كتلي شكو قد كتيو تركيتو ايبا بيلي لانو اي سانتيت كتيو سيدا غلبي ربثو يو يعني اللي متشاقنو تكتيو تركيتو يعني شابط انلطق شابط önce arkadaşa teşekkür ederim. İnsanın yaraları neredeyse oradan okurmuş hayatı. Benim yaralarım da sizden. Sizden aldım yaralarımı, o yüzden size yakınım. Az evvel bir arkadaş soru sormuştu. Soykırımla ilgili. Şimdi Türkiye'de yaklaşık Hrant'ın ölümünden bu yana, Hrant katledildiği gün, ben aktivistim diye hep söylerim. Hep o sokaklara çıktım, mitinglere. Yaşamımın 80 darbesinden sonra en kalabalık mitingi Hrant Dink'in öldürüldüğü gün. Bakın orada halklar şöyle haykırdı. Hepimiz Ermeniyiz diye haykırdı. Bu ilk kez Hrant'ın ölümüyle oldu o topraklarda. Türkiye'nin her yerindeki mitinglerde, üç büyük şehir özellikle, Ankara, İstanbul, İzmir ki Diyarbakır bu konuda Hrant'a çok daha sıcak bakan bir coğrafyaydı. Bir bu. Yaklaşık 5-6 yıldır en Kemalist yer İzmir olmak üzere, yine de söylüyorum, 24 Nisan anmaları
11-12 ilde yapılmakta. İki, üçüncüsü bizim ülkemizde HDP parlamentoda Ahmet Türk dahil önce Süryanilerden özür diledi soykırımdan ötürü. Daha sonra Selahattin Demirtaş'ın özrü vardı. Sebahattin Tuncer'in benim tanık olduğum medya yoluyla sizin gibi izlediğimde özürleri vardı. 24 Nisan etkinliklerinde en çok düzenleyen parti diyebilirim. Tek kabul eden parti, diğerleri zaten kabul edemezdi. Fıtratı gereği kabul edemezlerdi. Örnek vermek istersem, o barış sürecinde Şırnak'ta bir tane Ermeni kadın yaşıyordu. HDP il başkanıydı. Asmin Kıraç ismi, yanılmıyorsam şu an ismini. Orada yumurta bayramı 100 yıl sonra kutlandı diye medyada çıkmıştı. Barış sürecinde bazı adımlar atılmıştı. Azınlıklarla diğer halkların eşit şekilde yürümesi anlamında. Ama biz yine sil baştan en başa döndük. Sorunuza cevap mı bilmiyorum. Mulla Bıtır Muktoğlu, Kotes dedi. Bıtır Muktoğlu Tıran Dink, Nahiti Bemmoğal Fuat, Lice Adab Vaktağı. Alfu, Tralfu, Şuva'a vallu. Umre Kuleyna, Ahna Ermenoyena. هاني تركوي كردوي شخصات كتير سوسياليست لك بقبلي حق زيان ايه وبثر مينا يعني sokaklara çıkıldı Ahmet Türk özür diledi Selahattin dedi. وبثر علو سيفو HDP وتروي بارتي دا كرد خد أحمد ترك وريشو دي بلدي مردي طلب ليش بقونو هاتي ويو Bu Suvet istep Türkiye isti. Bu termine uğruşu du parti du gabu troi. Salahattin Demirtaş. Bat televizyonu kulli tlubli şibkhonu. U amaydi simli suç. Simli qtıl da'amu makabil damşi huye. Dannar minuye, dannu thuruye. Ahna isti khuznina amaykhu. U hali yavha qadiyat. Bas bat tertişni haroyani da'ar umedi kuli khidmeyqin. Ahna isti kilam bu şokna. احنا سيكلام ملوك دينا مكسيمينا غلب يفسحونا على شوشو توي على شوشو تو داوي ناحيتي هقص عامي بلتني مو عام مشي حويو ناحيتي نافيق مورو لمشي حوي بس مع الاسف هاني ترتلوتشني اي سايفا كايمو نقحريتو ودروم لاتيوتو ها unutmadan arkadaşa bir şey daha çevirin. İstanbul İnsan Hakları Derneği Soykırımla Mücadele Komisyonu var, Türkiye'de kuruldu. Ayşe Günasio arkadaşımız, Eren Keskin avukat arkadaşımız, ilk gelen isimler aklıma. Çok güzel çalışmaları var soykırımla ilgili. Her 24 Nisan öncesi bu çalışmayı yapıyorlar. Dönem dönem de yapıyorlar soykırımla ilgili. İstanbul İhade bu konuda herhalde en iyilerden biri diyebilirim. وهلا دو كيتو حضري كيتو فرسوفي تقعدي على الميدان وتكتني ترك وتكتني كرد وبس غلبي منيك عايشي بزعثو ودربانو وكتني ارشترمات يعني كتني فورشن على الميدان لاتيو بس جيوسكي بنفكي للجعدات سامي فورشن قيو وسبب منيو ومنيو واحد زيها تاني لشان دون عمري بقون ونو تقحيت ونوش يدلسا منه يعني كيتو اكتيفيست من غلبه بس بي حريطاتي قايش بيزعتو ظهرين على الخطوه هافي ودروم لا تطول Ayakları yere basmayacak ama 100 yıl sonra ne oldu? Ermenilerin, Süryanilerin, Rumların yaşadığı acıları Kürtler yaşamaya başladı. Yani bu barış sürecinden evveldi. Çünkü son 35 yıldır 55 bin insan öldü ülkemizde. Bu barışta barışmadığımız sürece daha büyük acılar olacağına inanan halkların şeyiydi, çalışmasıydı biraz. Dedi Haroyani til hul hamşu hamşi elfo bi haksızı. Yani la beni lo hani lo şahsat lo semi haksızı al no şey. Mu taraf çiked mükemmel lo lahu khafiye odumu. Mu taraf di devleste dedi. Mu taraf bi mad'u di devlet. Bas ahna وي دولة تام كبر سيم ودشمني بين وثينا دشمني بين دمشي حوي وطاي دشمني بين أرمنوية وترك ترك وسريوية وشكلانو وإحنا هاني أكايسة أطوي ثروي دك رحمينا إنو شوتو إديمقراسية إحرية دلما قروينا الحدوذة إذا المياثق ندومو ولك اليوم
مجبور احنا كرخينا على الحوروث على شين وعمهودي ادلو اظلمي قدومي وشغلاتي يا Pardon. Yani zaman dardı arkadaş da bugün olduğu gibi dün de vardı yani. Hemen. Efendim? Ha ben arkadaş zaman bakımından zamanımız var diyor. Soruya cevap olsun. Evet 1915'te Almanların büyük rolü vardı. Türk generallerini yetiştirilen Almanlardı. Hemen örnek verecek olursak von Dersim vardı. Alman general. Bu Leipzig duruşması dediğimiz Talat Paşa'nın Almanya'daki duruşmasında tanık. Evet Leipzig duruşması. Hayır. Leipzig mahkemesi. Almanca bilmediğim için özür dilerim bu ara. O duruşmada tanıklık edenlerden biriydi. Şeyi öldüren, Talat Paşa'yı öldüren Ermeni. Ben dedi bir kişiyi öldürdüm ama o bir halkı katletti diye. Savunmada öyle beraat etmişti. Almanya'nın rolünü hemen şöyle söyleyebiliriz çok rahat. 1915 soykırımda yer alan generallerin birçoğu özellikle de tren yolu o dönemde döşendiğinde bugün Derzor çöllerine çünkü soykırımın ikinci aşamasını anlatmadım. Konumuz gündemle o gün. Hani bugün Türkiye'de yaşananlar ve o gün yaşananlardı. Almanların rolünü özellikle söyleyeyim İzmir'de daha pasifistti. Neden İzmir'de? Ticaret şehriydi, liman şehriydi. Orada Ermenilere ihtiyaç vardı. 1915 soykırımda orada Ermeniler katledilmedi. Onlar 1922 İzmir yangınından sonra Rumlarla beraber sürüldüler. Şimdi 1915'te Diyarbakır'da, Mardin'de, Elazığ'da elimizde belgeler var. Alman profesör Wolf Gunk sanırım soyadı. Çok güzel bir çalışmasıydı bu. Orada özellikle bölgedeki Almanların hatta soykırım sırasında aman boş ver biz ittifakız Türkiye ile biz dokunmayalım, karışmayalım deyip de ama katliama da alet olan Almanlar da vardı o dönemde. Yani Almanların rolü yoktu asla diyemeyiz. Hatta en büyük rol Almanların. Bugün Türkiye belki soykırımdan özür dilerse tazminatı şu bu. Almanya'nın da Türkiye'nin yarısı kadar bir özre, size özür dilemesi gerektiğine inanıyorum. Tabii bu dönemde sadece Almanya yoktu, Fransa vardı, İngiltere vardı. Mesela Ermeni kadınlarının, ben hep kadın olduğum için daha çok o cepheden bakıyorum. Mardin'de kurulan genel evde kazanılan paranın bile bugün İngiliz kasasında, İngiliz parlamentosunda olduğunu nereden biliyoruz? O dönemin Deutschland Bankası'ndaydı para. Avusturya'dan Almanya'ya, Almanya'dan İngiltere'ye gitti. Yani hem soykırım yaptılar insanlara, genosit uyguladılar, hem kadınlarına tecavüz ettiler, hem mallarına el koydular, bir kasada toplandı o paralar. 5 milyon o dönemin Alman markı parası İngiltere'nin kasasında. Bu da ayrı bir çalışmamdı benim. Yani herhalde dünyada 3 kişiden biriyiz bu konuda çalışan. Bunu şundan dolayı söylemek istiyorum size. Hep söylüyorum. Ben bir kadınım. Biz iki kere soykırıma uğruyoruz. Yani o dönemde sadece biz kesilmiyoruz, biçilmiyoruz, Müslümanlaştırılmıyoruz. Bunlar başka bir aşaması. Bir de biz kadınlar tecavüze uğrayarak tecavüzden bile para kazanılıyor üstümüzden. Bu anlamda Almanların çok rolü oldu. Ama yine o Almanların içinde erdemli Almanlar vardı, misyonerler vardı. Biz o misyoner kadın rahibelere borçluyuz bugün bazı bilgileri biliyorsak. Lepsus, papaz Lepsus'a borçluyuz. Zaten dünyaya o yaydı. Böyle iyi Almanlar da vardı diyebilirim. Kısaca yani. Tabii kul meylelik mahkeyni oli. Bes urol dan Alman talibi rabuyu bi kadidu seyfo. Kameytu ek generali Türkiye. Man Alman galibi midoni alfiyo. على خطول سيفو كنتو منفعات غلبي كنتو منفعات كنتو اني مشترك وداربو دو ترين يبيعوا يتعدى انا ودفاعي تقول دير الزور كل دير الزور وانا وياشا ما دفرجوا وبطر كي
مدوني بيسنشافي لابنو لابنو دمقنو بني وسجدنا المابورو لطفي لهني بس الفرنساوي ان انجليزي مش تحلي روت او البولو قوسو سخري عن لطي على القطل دعامو وهابلي منفعات بمليونات موميدان وحتى كيتو ميدت كيتو حصاص غلبي بدكوثي ثلاثني كايس بيزبني شبقونو اني شي دكوثي سمي بو وقتها وغلبي بوبولير سمي زوزي بمليونات وكلاتانك امتح قبيلا ميلي فورشن سملا ما تنقول لقاصات لبن قد دن انجلس وتغير يعني كيتو علو ميداوس ايش مليو بس لابنو عبرونو تعمقونو بقضية السوجات كليني خدم الله هاي السوجات حتى باباز باباز ليبسوس Anadolu'da çalıştığı sırada, misyoner faaliyetleri sırasında anılarını, acılarını Almanya'ya döndü, yazmak istedi buradaki bir basında. Dönemin Almanya Başbakanı tarafından engellendi basında çıkmasın diye. Almanların rolü görülmesin diye. Almanların çok büyük rolü vardı. Mesela temin anlattım ama şöyle kısaca girdim. Özellikle sizin Harput'taki Süryani Meryem Ana Kilisesi'nin civarında yaşayan Süryanilere yapılan katliamda bir Alman askerin dedi, aman biz Türklerle ittifakız, biz karışmayalım ne halleri varsa görsün diyenler de vardı. Güzel kadınlarını, Ermeni, Süryani güzel kadınlarını alan Türklere de eşlik eden Almanlar da vardı. Ya Kito Galebi hikayet aleyhi, mesela bir Harput Trovi, Karut Elal Aziz, tamu havi o kaviye nakahitu muktul da'amu, حتى كنتو سيكر من المان طعمو ينقد سمي تجاوز أني شيء وطلي أقوري هني بين دحذوني كنتو شغاليات كنتو أنو ترو يقاشو ليتسيوس بحكي دابي غلب عنا المصفي على الميدان هو مفقولي بكثو يسيدي كومر هني مري الحذوني احنا أترك لمحروينا على علي من سيد ترسيني لحارو لان سخري عينو ثي على الميدان يعني كنتو أوقع لدوني كنتش رولو لايدر كنتش لكني أنه شانت دوزة بنا ودوزة فو أديو مستي كوسين وزمان مستي يؤيلو يعني أجب أبو أرب بحرن أو زمان شمدي كولان أو دا بو كريستيان لارك أصيب السيف أولارك أجب أو زمانın güçleri, küresel güçleri değil mi şimdiki? Aktörler de aynı, vurulan halklar da aynı, değişmiyor. 1915'te vurulanlar Ermeniler, Süryaniler, Rumlar ve Ezidilerdi. Geri kalanlar, Aleviler bekletilmiş de 38'de gitti burada. Suriye'de de aynı yıllarda yaşadılar. 1933'te Irak'ta, Simele'de sizin katliamınız oldu. Aynı halklar bugün de vuruluyor. Yani değişen bir şey yok o anlamda. Kıdmullah komur... Dikkat ediyor sanaryo aynine, dikkat ediyor sanaryo aynine. Yani o kadar. لا يتشح له في عين خدمة تصدقوه لا يعني تغلبي عامي محي سيفي ايبي هبصر هولي اثرا ووثي احنا وسيفو قاموي ودحم شحصر شافة علينا احنا دمنا اسرائيلي سمي دمنا بنر بي دمحي بربار بي دمحي سيفو ايبي هركي بالمانيا هون اثرو اديوما مجغوش يعني كل قتوي كردستان احنا ايكو كحزيو شوليدن دحكي ديدن مقايب وصريدن ايمكن ديدن ايدر بو قطوه المشكل كحزيو ميدانا تاريخنا بيزيلا برابر çok haksızlıklar oluyor. Örneğin Yahudiler karşı yapılan soykırımdan bahsediyor. Şimdi aktüel Kürtlere karşı yapılan haksızlıklarda ölümlerden, soykırımlardan bahsediyor. Bunların geleceği hemen hemen belli gösteriyor. Hatta Yahudilerin devlet sahibi olduğunu ve Kürtlerin de o yöne gittiklerini demek istiyor. Bizden ne olacak? O soruyu sormak istiyor. Bizden, biz Asurilerden gelecekte ne gibi bir aydınlık mı, karanlık mı? Bu soruya benim cevap vermem mümkün değil tabii. Yani sınırları ben çizmiyorum. Küresel güçlerin tabii Orta Doğu'da bir denge kuracaklar kendilerince. Bu 2004 yılında Amerika Savunma Bakanı Rişe söylediği bir sözdü. Orta Doğu'da 33 ülkenin sınırları değişecek demişti ve tetiğe basıldı. Bugün biz Türkiye olarak 2016'da karşılaşıyoruz bu
mesajın cevabını buradan alıyoruz. Şimdi o projenin içerisinde Kürdistan var. Evet, ben de okudum sizin okuduğunuz gibi. Komple teorileri de olabilir, bilemiyorum. Yani hani sorunun bir cevabı yok aslında. Asurlular adına şey yaptığımda gördüğüm fotoğrafta, yani okunan fotoğrafta Mardin'den şeye kadar Kamışlı'ya inen ince bir çizgide sizin de olabileceğiniz varsayım, ama sadece varsayım. Batı Ermenistan'ın şeylerinden, sınırlarından Van'ın Doğu Ermenistan'a alınacağı gibi. Mesela şöyle şey de var, tabii bunlar hep dediğim gibi komplo teorileri. Türkiye 7 coğrafi bölgeye ayrılır. Neden 7 coğrafi bölge diye, bir İngiliz uzmanın çalışması, günümüzdeki çalışmasını söyleyeyim. İşte diyor ki o dönemde Mustafa Kemal de bunu bilinçli bir şekilde 7 bölgeye ayrıldı. Yarın 7 parçaya ayrılacak gibi teoriler üretenler var. Hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu ben bilemem. Yani bugün için sınırları ben çizmiyorum çünkü. Hiçbir fikrim yok. كيتو أغلب هي فشل كم شرولو أهدوا يخدم الله عاون دولة وأكرد استعلو درباولة كم قريل يوخا تشزجيات كيتو ما مش تعمرون لي تشزي يوخا تشزجيات كم حتى بوقت مصطفى كمال يعني أتاتورك كيتو قضية داني كم هو قضية دانو ثروي دربوت كيتو تيكي أونجيفيسيو الو اما فعلا ترابطر مميدي دك حاتك مفتاكرني بس كيتو يعني اختحات كومر حاد نضايع وف من قيلي يعني كبير او خم شكلان غير Ben Türkçe dilinden konuşmak istiyorum. Arkadaşlar çoğu Türkçe biliyorlar. Bütün azınlıklar, Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde yaşayanlar, birlik beraberliği yoktur benim görüşüme göre. Eğer birlik beraberlik olsaydı, birleşseydiler aynı düşünceye, bu kadar katliamlar, bu kadar zulümlükler, bu kadar hakaretler kesinlikle olmazdı bizim insanlarımız üzerinde. Kürtler bahsediliyor 25 milyondur ama ne kadar varsa PKK ile 5 milyon var. Geri kalan hepsi hükümetle. Ne yapabilir? Aynı zamanda bizimkiler de o şekilde. Sizin görüşünüz ileride ne gibi hareket olacak? Yani bir iyileşme, bir barışma, bir çözüm. Bu insanların birlikte yaşayabilmeleri için imkanlar var mı sizin görüşünüze göre, yoksa yok mu? Şimdi imkanlar... Tabii sizin soru da çok kolay bir soru değil. İstenilen bir şey. Yani siz benden duymak istediğiniz şey belki de umut. Ben her karanlığın aydınlığa çıkacağına inananlardanım. Türkiye'de bu kadar karanlık bir fotoğraftan mutlaka bir aydınlık fotoğrafa geçeceğiz. Ama kamplaşma da bir o kadar derin olacak. Yani hani gördüğüm fotoğraf Türk-Kürt, Alevi-Sünni çatışması gibi, Müslüman laik çatışması gibi çatışmalara da gebe ülkede. Şii o kadar değil Türkiye'de de. Şimdi bu kadar şeyden ezilenler, şimdi mesela tabii ki ben ülkeden baktığım zaman görüyorum. Mesela CHP tabanından bakıyorum. CHP'yi yönetenlerden değil, tabanından. Şimdi bize hak verip de gelenler. Ben HDP'liyim, söylemiştim daha önce de. HDP'nin üyesi değilim. EDK'de her oluşumdan sosyalist insanlar da var. Keşke daha önce de bir araya gelseydik diyen. Keşke daha önce bir araya gelseydik diyen Ermeni'ye de tanığım ben. Süryani'ye de tanığım. Rumlara da tanığım. Ama slogan şuydu zaten. Ezilenlerin bir araya gelmesiydi. Bakın biz çok parçalıyız dediniz. Ben çok iyi biliyorum sizi. Aramisi, Asürüsü, Keldanisi, Melkiti. Hepsi ayrı bağlama çalıyor sizde de. Ermenilerde de bu var. Devletin Ermenisi var. Devletin Ermenisine karşı çıkan diaspora Ermenisi de var. Ama başka kurtuluşumuz yok o topraklarda. Ya beraber olacağız. Beraber yok olacağız biz o topraklarda. Söyleyebileceğim tek şey bu. Ben teşekkür ederim hepinize geldiğiniz için. Şahile Usami Mille yani bir vaziyet kitçi oydu. Min imkaniye kito tkudri amani hayşi amahdoze u filan. هي مل هي مظلم الله هي نفس القدر المفنيونه يعني شو له دليبي قعدوا من جبل له
بس كفايشو يعني على النوشي النوشي بقى قدري مقدمي لحدوذة ودمين أوكيتو بقابو دو بارتي دو خلق سنة نوشي تلال تحلوت كتنا بوريشو تكتنا بعيني رينيو بس بوريشو لا تنا قايس بحارينيو خد ايدر بوكيتو قابيخو سنة سريوية وأثوروية وكالدوية وأوروموية وكيتو ساقردوية ساكيتو سا نرملوية ساقتراني يعني كلوزم معود لو ميدانو بمقافة دربو بودوث النحلودو Zeynep Hanım, benim sorumu Türkçe olarak söylemek istiyorum. Sorum bir, yani Kürtler arasında o kadar Alevi olduğu halde Türklerin aslında da o kadar Alevi insanlar vardır. Ve onlar da bütün haksızlıklara uğramaktadırlar. Bunlarda niye bir hareketlik yok? Bir. İkincisi, Tayyip Erdoğan'ın yani şeyi alması, hükümeti alması 2-3 sene hemen 2-3 sene çok güzel şeyler olmuştu. Ve şimdi söylediğiniz gibi her şey geriye gitti. Peki bunun soru neye varacak? Yani bu adamın istediği ne? Teşekkür ediyorum. Şimdi ben aslında o soruya farklı yönden gireceğim. Çünkü cevabı bende değil. Stockholm sendromu tabii ki çok hepimizin bildiği celladına aşık olma sendromu. Bu Alevi'de de var, Kürt'te de var, Ermeni'de de var, Süryani'de de var. Bakınız hemen bir örnek vereyim. 15 Temmuz darbesinde isim vermeden söyleyeyim. Bir metropolitiniz elinde Türk bayraklarıyla sokaktaydı. Söyleyebilir miyim? Yani hayır söylemeyin. Ben kesinlikle hayır ben kesinlikle isimlerin teşhir edilmesinden yana değilim. Saygım var çünkü kesinlikle sizin gibi bakmıyorum bu konuda. Ben yokken söyleyin. Tamam. Bunun dışında sadece tabii sizde değil bu Ermenilerde de ateş yanan 24 Nisan sonrası açıklamalarını da biliyoruz. Yani onu neden söylüyorum? Medyada sürekli yazıldığı için. Yoksa onun adını da aynı şekilde o saygıyı gösteriyorum. Şimdi devletin şöyle bir şeyi var azınlıklara karşı. Bugün 540 yıldır Ermeni patriği bağımsız seçilmedi benim ülkemde. 540 yıldır Osmanlı'dan bu yana gelen zihniyetle seçildiler. Şimdi bunların ne kadar bağımsız olacağını varın siz karar verin. Şimdi ister istemez devletle bugün yeni seçimler oldu 2 hafta evvel Ermeni Patrikhanesi'nin. Onların da kim gelirse gelsin sonuçta devletin istediği aday olacak. Gelelim Türkiye'deki metropolitlerinizin konumuna. Türkiye'deki metropolitleriniz de farklı bir bakış açısında değil. Çünkü devlet istemediğini oraya metropolit yaptırmaz. Suriye'de patriğiniz daha özgürdür Türkiye'ye göre. O da Esad'ın düşüncesine göre. Yani bu böyle. Keşke bağımsız olabilse. Şimdi bu nereye varacak? Evet barış süreci çok güzel bir süreçti. Ben de çok memnun olanlardan biriydim. Keşke o süreç devam etseydi ülkemde. Ama düğmeye basıldı. Türkiye'de bu senaryodan nasibini alacaktı. Nereye kadar gider onu bilmiyorum. Gerçekten ben de bilmiyorum yani nereye kadar gider. Umarım kısa zamanda bu karanlık günleri atlatırız ülke olarak. Artık bizim de dayanacak şeyimiz yok. O acıyı kaldıracak gücümüz yok. Bilmiyorum yani inşallah iyi olur. Tekrar o barış sürecindeki gibi görürüm ülkemi. Bütün özlemim benim de o, sizin de o, hepimizin. O topraklarda buluşmak. Söyleyeceğim bu yani. يعني علاش ولا دو فهمي كمو يعني ان شاء الله ببدايه ترتيتوتش دبديله حكومه طيب اردوغان كتبوا دربو تشينو مع الاسف بطر كده دش على الزر ومبدلوا ايه هوا غير شكل دربو اللي عدمو ايه وهانو الليبن يعني دود عينا احنا سيلو قدرينا فايش مدبرينا وميدت يعني طعنينا أميدت كوي فايش بتركيا وحسقوا علينا استغلبة بالله إي قضية دبنا علوية قاي لقيمي اللي رغلوا أو لقهنن كما حيني ماذا ساعة محرين استكيتو كيتو قسم قابلنا كيت قسم عم يحكو ما قعودي إي تدخل ساعة حيني ماذا أحس يدخل دلوة رضا مي دولة لك بيسومي حسي بدولة إذا وفاتر الخاطق كوبي حيرو
دبينا بسوريا لكن كلوزو هو سماطة عشبو الأسد نحكم دي دولة دقعوه شبية أنا ربنا يعني حمش بو 40 سنة وفاطر يغطي لاوي بحيرو دلو برادة دي دولة وزلام تكبعوها وكسيمولي فاطر يرخو أو كماسمولي وقويا بسجيمها كوي وكلطرينا بصبرو أيوم كوماني تفيتي خايفو وتحزينا بهرو لو عامو تكتشو بتقعوش بتركيا كوي شتوكم سندرومو أو ميكا بحكيها يعني. لبناش كون يعني غالبا كيتو ما قلية تروي من أين استي ومن ريو يتغير كيتو سندروما وتكميل شتوكم سندرومو يعني قد رحمة وقاتو ليبو وظالو ميبو وكيتو مع الأسف بوقت حمش أخسر تابوس داوي وي حركة دي داربة غالبا لاتنا ترك ناحيتي بابو يرقدت ترك دي جعدة وصيحي عم أردوغان ومدافعه وكذيتو ستي كل شاتو وقت دي جمهورية أو وقت ما يفتح ترك بحاريتو عصر قاسم بو بالسوشيال ميديا غلبة مديرا حوروني مديرا دك عايشي بتركيا حزيني وباخن على ميدان وكديتو على ترك بطر مدافي لو يظلمي الدوية دي اسبانيا علينا بس بطر مدافي بو بيحركي ووصال جلق تايمي حق حقاتي غنصي ظلم الله وسخري عينوثينا وقتل الله نزيد استميقم وبس يقعدوا أتاتورك لجانية خد فيديو ميدي ألوهو لجانية وهاني مع الأسف لاتني ترك بس لاتني ترك فاشيست بس صندا نوعا ميدان وغير ستي معامي أرمنوي ستي ميدان أنا قايو هاثيو قدود عاشق لجالو ضيدو يعني لقاتو ليدو ميزعثويو لامينيو وبوريشو وميدت سمي أردوغان غالبي مدونه كتبوا إني مسوع لي تروي وفاقيرو مرحم لي روحي سمي لي فتحته موشني أكمل استلقى لي لسميلة مرحم لي روحي أول حمشني وبصر نوشي دشلي علي دك ماي مقلب لي وميدي خد ميقم وهو يو أبيس وعدو عمو كولي بوشوكيو خدك مو حك لي ضربه بميحي لكولا نوشوي أوكي تودي هنا جمال جابينا دشنو نعيمو لبروفيسور عديو مات حاضيرو أركي دو حورو عبد المسيح مطيولة أعمد حاضيرو بينو ثينا وكتلن هاي منوثو تسامينا هاي سوري عم حدوثي بوزر ندوثي جابينا لدشنو نعيمو ترجم تاودي دعاثة داركي لو حضرو دي عالفينا الحدوثي ومتياقنو بوزر ندوثي نغطو الاخشيولي كي بعد مشايلات وحضروا وبرنم كونيذا نقوم فعلينا على شيء وليذا ويهو يوثو بينو ثينا تويو باسندو بوزر ندوثي تودي دار وآتاودي يوثي حميمي ويهو يوثي ذن دو حضروا تكتنا عمي حبرثو دعثيو مي عثرو تكيتو متياقنو لو ميقم موشني عدو باب خاني كي بي حدو عمر ثلاثو يرحي تكيتو غلب ديوشو حاروفو على فرصوفة بوشك الديدة ونقهرتو تكو معلن قولي وتكو مدفعي على حقة نوشوي موقع ويقوريدن غلب رابو إلا داثي واركي هولا وترغومانو ومتياقنو إيه منوثو إنا قد حاطو إلي إيه منوثو الشحلوفو متياقنو فرصوفة بوشكل دي زينب حاكو كلوز مهي من أبي ودم عضاري لجن يمكن هو شحلوفو نعيمو طبيو شحلوفو أوقع قولاي لكوه بس متياقنو إنا قد قدرنا مبطلنا أوفلوغوت كوفلغي إيه ويوثو بين دعامي إنا قايو حاك كتلة همونوثو قدر مقارو لحدوذي وبشما دو حضرو وثورويو أوكسبورغ كمقدمينا ملابينا عموقو أتاوديو ثيذن آثا داركي حاضرات بنوثينا وكطلبينا لخ لوف الحونيذة كوشورو بوزابنو تكيدو بقاموثينا تاودي آثا بشكرا
نحن دشنا طبعا أرك كعيشينا بأوكسبورغ قامت ووثيدا ووثد أوكسبورغ كنا أوثروي من أوكسبورغ أنا خطيرة لكن دوث البولا وتركوا مدتي مدولة أرك بحضره أوثروي أوكسبورغ. Önce sizin dilinizde Tavdi Sagi, çok teşekkür ederim böyle bir hediye için. Ama ben bu hediyeyi 1915'te hayatını kaybeden tüm Süryani kadınlarına ithaf ediyorum. Basın varsa onlar da duysun. Onların adına alıyorum ben bunu. Como cometo de mono Tavdi bu Süryoyu, Kmeydono Udoşlano, علش مدني شيء ضغطي لي بسيفو تودي غلبي كوبانو دم قدمنا أتو أوديو ثادي العصيرية تي في هرك داخل دقرش يتحرى ساعة جديدا وتوديو ثنا قهردو بشم دو حضرو لام ترجمو ذن ذنو لو جمال ولو صبري تودي ألكم